A mir si rëm do mat Majora's Mask. 100 Prozent. Haut gëtt et salzeg. An ech hunn de Cyan scho bei mer. Salut! Salut! Sou. Äh, jo, also haut kënnt en Deel, wou et nees vill, vill, vill ze ma gëtt. An wéi gesot, ka bësse salzeg gi, well déi Stéierung, déi mer haut zu Gesicht kréien, Ass eng, déi wëll een net hunn. ass relativ, ja, nerveg. Sou, dir kritt elo mol d'Bild. Sou, da si mer am Spill. Ech hu mer nach de Kommentar-Chat bei mech. Sou. An da sinn ech ready. Ech hoffen dir och. An da vill Spaass beim Stream. Ähm, jo. Mir maachen haut Piratefestung, zum Deel Sora-Aufgaben an nach e puer Missiounen an der Stad natierlech. D'Stad huet ganz vill. Jo, quasi wa mer mat lo de Mikau retten, dann kënne mer an der Stad quasi bal alles man. Sou, mir mussen natierlech de Sora hei un Land bréngen. De Sora kann net méi schwammen, komescherweis. Wat ass mat deem nëmme geschitt? An do läit e rëm um Bueden. Den ass awer nach wäit getrëppelt. Mhm. Ja, elo kréie mer halt mat, dass d'Sora-Eeër verschwo sinn. An déi Sora-Eeër musse mer eis natierlech rëm zréckeroberen. Déi si vu Pirate geklaut ginn. Virun allem wéi en sech nach do op de Buedem frecken ass. Huet e sech nach komplett midd gemaach. Bon, mir mussen en natierlech wéi ëmmer rëm befreien. Vu senge Leiden. An da kënne mir d'Roll vum Mikau unhuelen a seng Missioun zu Enn bréngen. Nämlech huet hie sech op de Wee gemaach, déi Eeër aus der Piratefestung ze befreien. An jo, et ass net sou gutt ausgaang. En huet eppes ofkrut. Jo, e bësse vill. So. An hei gesi mer halt och nees en ale Character aus dem OOT-Beräich. Prinzessin Ruto, ne? Mhm. Mee ech mengen hei huet et en aneren Numm, oder? Ja, hei heescht et. Äh, wéi heescht et dann hei scho méi? Ah, mir gesinn et jo gläich. Och eppes mat R, mengen ech. Oder den Numm ass souguer bliwwen, mee ech mengen net. Bon, mir hunn d'Sora-Mask krut. An wéi et scho mam Goron war a mat dem Deku, kënne mer eis natierlech lo an e Sora verwandelen. An jo, deen ass zimmlech wäertvoll hei an der Bucht, well da kënne mer relativ angenehm schwammen. Relativ, well am Remake hunn se do e bëssen eppes verkackt. Nämlech war d'Schwammen op der Originalversioun definitiv besser. An ech wäert haut e bësse fluchen, wann dat net direkt funktionéiert, wéi ech dat wëll. Ah, dat sinn Häerzer, keng Rubinen. Ok, ech hu scho geduecht. Sou, dann di mer eis schéi Mask mol direkt un. Ech denken, mir sëtzen se do uewen hinner. Well elo brauche mer halt d'Goronen net méi sou séier, mee haaptsächlech d'Sora. Genau. A wann der d'Videobeschreiwung liest, steet do eppes vu Vasen-Challenge. Déi maache mer mol direkt. An d'Alice ass do. Moien! Nämlech, ech weess zwar net méi genau wat een hei krut, mee wann een all déi Vasen an engem Coup trëfft, da gouf et iergendeppes. Dat ka lo gutt gewiescht sinn. Sécher eng nei Fläsch? Ech mengen, wann ech mech net verlies hunn, gouf gesot eidel Fläsch. An do gouf et och en Trick, iergwéi 10 Schrëtt no hannen vun deene Vasen aus an da steet een am Fong gutt. Oder iergendeppes sou war et. Mee bon, mir probéieren dat elo e bëssen. Och. Nee, okay, dat war dann net an där Ugrëffspositioun, mee einfach sou 10 Schrëtt no hannen. Nee, dat ass schon ze wäit. Hm. Die Challenge ass och gutt, do léiert een e bëssen de Wénkel vum, vum Sora kennen. Mee do gouf et en Trick, mee ech weess den Trick net méi. Ech mengen ech muss nach méi no. Hei wierklech Challenge fir näischt maachen? Anscheinend. Nee, ech muss méi wäit fort, mengen ech. Dann ass et awer 10 Schrëtt, mee nee, dat ass ze wäit. Nee, nee, 10 Schrëtt ass ze vill, vläicht just 4 oder sou. Okay, 10 Schrëtt. Äh, ah, du hast se schon. Wat? Moment. Muss ich dem lo Sue ginn? Hee? Boah, mir gi mol einfach weiter. Komesch. Ich war awer der Meenung, dass een do iergendeppes kritt, wann een déi Krüger all zerstéiert. Du has bis elo och nach net all gutt krut. Du hues bei der engem Kéier ee verpasst. Wéi? Ech hat dach elo zum Schluss se alleguer. 4. Du hues dee rietsen net erwëscht, also deen hënneschte lénks hues de net erwëscht gehat. War mir wéi wann ech se alleguer krut hat. Okay. Ups. Und mir geht's gut. Es heißt zwar eigentlich, äh, wéi geet et der? Aber okay. Und bei dir? Wéi geet et dir? Ah. Voilà. Wat kréie mer elo? 90 Rubinen. Ass dat alles? Ah jo, okay. Kréie mer e bësse Suen. Jo, mee kanns de déi ëmmer erëm maachen, oder? Ech probéieren et net, well wann ech et verkacke verléieren ech 10 Rubinen. Du kanns, du kéints jo theoretesch gesinn nees fortporten, nees dohinner rennen. Mhm, erëm op d'Bank goen an jo, kéint ech theoretesch maachen. Sou, hei ka mer nach näischt maachen, hei brauche mer bestëmmt Item fir eppes ze maachen, genau. Ok, dann denken ech gi mer elo an d'Mier. Dass dee Steen hei steet, wosst ech zwar elo och net. Steet deen och am Original do? Keng Ahnung. Nach ni bemierkt. Den ass mer nach ni opgefall. Und unsere Sprache ist cool. Naja, sie ist schwer, schwer. In Luxemburg lernt man die Sprache nämlich eigentlich nicht in der Schule so. Und was wir hier reden, ist sicher auch noch grammatikalisch ein bisschen falsch. Aber okay. Fürs Let's Playen reicht es. Also ech kann lo net zéien. Ech mengen dat kanns just du ne? Wat kanns du? Den Cerberus freet grad. Ah, ech hu ah, ech hu geduecht hie kann hei ran wéinst dem der Mod Roll. Salut. Hallo. Ah ok, ech hat eigentlech geduecht du kanns automatesch rakommen wéint wells de d'Moderatorroll hues, mee ok dann Ah, anscheinend äh, net. ech probéieren dann, vläicht geet et. Ah, lo kanns du hei bleiwen. Jo, Ah, schéinen okay, si Owend schon dran. awer. Ja, wir Jo, lernen auch gudden Owend. Französisch. Äh, Ja, sorry fir d'Verspéidung. äh, kee Stress. Ja, wir lernen Französisch in der Schule. Französisch, Deutsch und Englisch. Ja, und je nachdem, was wir dann noch weiterbilden wollen, gibt's dann noch zwei Sprachen drauf. Ja, genau. Sou, ähm, du bass och rem derbäi, Severus, ne? D'Waasserwelt hues du och nach guer net gesinn, oder? Jo, ähm, sou puer Ausschnëtter, awer net wierklech, nee. Ech weess, Okay. dass een do de Mikau kritt, an dat ass eigentlech och schonn alles. Äh, wat, hat mer lo den Numm gesinn? Nee, ha? Nee, hat seet näischt, okay, jo. Also mir brauchen hei bestëmmt Lidd, an dat hu mer lo leider nach net. Mir gi lo an d'Zora-Welt. D'Fee kann ech net asammelen, komescherweis. An hei mengen ech fanne mer och e puer Easter Eggs nach. An Ja, et ass iergendwéi iwwerall iergendwou mindestens een Easter déi, Egg rëm. déi Aufgab ass och erëm esou bëssen, gutt dass mer déi direkt man, well eh Falen ass net sou d'Stäerkt. Hu mir hei e Spanner fonnt? Ka jo net sinn. Erwëscht. Erwëscht. Ja, dat ass d'Zëmmer vun. Jo, hien huet den Numm och net gesot. Steet dann am Tagebuch. Lulu! Et heescht Lulu. Ah jo, okay. Et heescht Lulu. Lalalalalalala. Dat ass sou ëmmer sou dat ass ëmmer sou e klenge witzege Fakt wann sou ah däin Numm ass Lulu an dann héiers de sou iergendwéi aus dem aneren Lalalalalalala. Dat ass sou Kenns de dämlech awer Lulu? Jo, et gëtt och e Character an engem Spill deen heescht sou. Ah, I guess sorry. wann dorobber ugeschwat gëtt, kënnt direkt lololol. An iergend eng Kéier hunn se eng Kéier Spaass iergendeen e Video gemaach, wou dann sou, dass déi Persoun déi Lulu heescht näischt aneres ausser Lulu ka soen. Dat kléngt och am Fong allgemeng relativ witzeg. Gouf dann nach iergeppes mat enger Foto hei? Ech weess awer net méi genau wat et wor. Do, deen brauch eng Foto, genau. Ech weess mol net op dat geet wann hatt traureg ass, mee ech menge schonn. Ja, hatt wëll, hie wëll eng Foto Ass vum Lulu. egal. Hie wëll eng Foto vu senger Waifu. Maache mer mol einfach eng Foto. Da misst du sinn, dass wann s d'Foto wëlls man, d'Hand virdrun hält. Ja, ähm, um Programm steet haut vill, also haut wäert mer definitiv bis 3 Auer hei sëtzen, op jiddefalls ech. Ech weess net, ob dir. Naja, wou s du schlof gaangen bass, ech sinn iergendwa géint 6 Auer ageschlof. Aua. Ech hu bis 3 Auer geschlof. Ech war sou um 10 wakereg, hu geduecht, jo ok, eng Stonn schlofen ech nach. Zack, 3 Auer. Ok, déi Challenge ass da scho mol gemaach. Da gesinn ech déi Fakelen. Hm, kriss e puer Rubiner. Wow, 5. Ah, fir eng besser Foto. Den hu mer och scho gehollef lo. Ja, ass, ass d'Lut scho well do? Si mer den Techniker haut. Oh, ee gudde Kapp gestouss. Wow, dat, dat war e schéinen Knockback. Hues de gesi wéi deen no hanne geflunn ass? Ja, ja. Ass och geléist. An och Sue gemaach. Ach nees 5 Rubiner. Op der lénker Säit gesäit aus wéi eng Plaz wou ee gruewe kann. Ah dat ass éischter wahrscheinlech fir eng Déngens Sou, dran ze an maachen. lo lauschtert mol bëssen no, well déi ganz Soraen déi mer lo besichen, déi spillen kleng Jinglen aus aner Zelda-Deeler. Interessant. Deen hei spillt Ganon säin Theme, mengen ech. Jo. Ah nee, dat ass ähm, äh, Zelda 1 Dungeon Theme. Ah sou, ech ech kennen et nëmmen, et spillt dach och den Ganondorf an Ocarina of Time am Tuerm zum Schluss op der Orgel. Jo, mee et kënnt awer vun do aus. Ah ok, majo tiptop, dann hu mer den Expert hei. Nice. Ech weess nëmme well ech duerch Zoufall halt Saache sou gespillt hu mol eng Kéier. Jo, ech hunn d'Jinglen net méi ganz am Kapp. Ah jo, mir kennen d'Lidd guer net. Äh dach, ech wëll ophalen. Ja, aufhören. So. Domat hu mer d'Challenge getriggert. Ein neuer Song. Da gi mer mat e puer Museker hei schwätzen. Wat muss de bei der Challenge man? Mir mussen Strophe sammelen, déi mer zum Schluss engem virspille kënnen, fir d'Lidd ze vervollstännegen. Mm, okay. An dat heien ass och en Dungeon Theme, oder? Ech muss waarden bis et bei mir och ofspillt. Dat ass aus A Link to the Past meng ech, den éischten Dungeon. Äh, nee. Ähm, ähm, wann s dann, wann s dann engem Deel bass wéi an enger Höhl, äh, wou näischt dran ass. Ah sou, an aus wéi engem Äh, Deel? et ass awer A Link to the Past. Ah, okay. Et ass A Link to the Past, mee an enger Höhl, äh, wéi beispillsweis d'Bandittenhöhl. Ah, okay. Äh, Du héiers et net ganz gutt raus, awer du héiers d'Basic Téin dovunner. Ech ka mech lo ieren, mee ass de Link to the Past dat wou de Link säi Monni am Ufank do um Buedem läit an de Link d'Schwert vun him kritt mam Schëld? Genau, genau dat Spill. Kann et sinn dass et och an deem där Passage spillt eng éischt Kéier? Jo dat kann och sinn, mee et ass, ech weess dass et zumindest ganz oft et an esou Höhle ofgespillt gëtt. Jo sou Duerchganghöhlen ne? Mhm. Dir hutt scho gesinn, mir kënnen ënner Waasser trëppelen, also den Sora ass an dësem Spill souzesoen. Metall. Eis eenzeg Méiglechkeet ënner Waasser ze sinn. Mir kënnen zwar och als Link ënner Waasser, mee dat sinn 3 Sekonnen an da taucht nees op. De Goron geet direkt ënner wéi e Steen. Hm, komesch. An deen hei spillt meng ech Great Fairy. Muss ech halt nees ofwaarden bis en bei mir ofgespillt huet. Aus, also a Four Swords ass dat meng ech d'Menü-Theme. Dat kéint hinhauen. Äh. Kéint, dat kéint hinhauen. Op jiddefalls ass et net den Haapttheme dovunner. Four Swords kennen ech nach guer Nee, nee, net. dat ass net de Main Theme, mee wann s de am Menü Am bass fir Menü deng, bass. däi Spillstand auszewielen. Dat kéint hinhauen do. Ech hunn déi Spiller gréisstendeels all gespillt, dowéinst kann ech et plus minus soen. Mee ech hunn Four Swords hunn ech schonn eng Éiwegkeet net méi gespillt gehat, ausser wou ech ugefaangen hunn iergendwann alles solo ze maachen, wou d' 3DS-Versioun erauskoum. Adventures ass Gouf awer et Four definitiv Swords net och besser. um Gamecube? Jo, Jo, Adventures war dat. Hm, okay. Déi Versioun déi ech mengen wor halt wou s de konns mam 3DS spillen oder halt am fréieren wou et halt am A Link to the Past X Four Swords wor. Jo dat war sou e Bonusspill stëmmt. Dat dat war sou en gemëschtenen. Dat stëmmt. Sou jo mussen an d'Piratefestung. D'Eeër sammelen, soss gëtt d'Lulu net méi glécklech. Ech muss just... Ah, Tada. Dat Schwammen ass dégueulasse, Mann. Jo, et ass grauenhaft. Et ass mengen ech ze direkt. Jo, et ass vill ze direkt. Dat mécht et am Fong och sou schwéier, well et sou iwwelst direkt ass. Da kommen nach nerveg Missiounen, wat d'Schwammen ugeet. Si gespaant. Mee bon, dat kréie mer alles hin. D'Schnellschwammen verbraucht iwwregens och Energie, dat ass och net esou gäil. Jo, et verbraucht Mana. Kappa. Vill ze vill och. Lo hunn ech scho keng Energie méi. Tja, do géif e bëssen Chateau Romani hëllefen. Ja, Dat dat stëmmt. stëmmt. Mee déi ass leider net méi ausgeliwwert ginn. Wa, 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 wa. wa, wa. Ey! Komm net laanscht de Géigner, kann jo net sinn. Ech hat awer geduecht. Ah, dat si richteg Drecksviecher, déi do. Also et ginn definitiv schlëmmerer. Jo, dat stëmmt. Déi Krüge do, déi hunn dach bestëmmt Mana. Nee, Pfeiler. No gutt. Soulaang et kee Feil an de Knéi gëtt. Vläicht hunn d'Piraten, ah oder waart mol, kann ech déi Brieder och zerstéieren ouni? Ech mengen et war déi hei Dier. Ah nee. Dann déi hei. Yes. Sou, an da si mer an der Festung dobannen. Dat gëtt elo e bëssen Solid Snake méisseg, e bësse stealthy. An d'Musek hei ass genial, Mann. Ah, dat sinn d'Gerudo, oder? Yes. Yep. Mussen hei an d'Waasser goe fir iwwer d'Kanalisatioun do eranzekommen, mengen ech. Sou war dat, genau. Gëtt iergendwou e Knäppchen och. Ah, et si souvill Piranhas hei, Mann. Schrecklech. Ja, an hei ass et d'nämmlecht wéi soss och, wann een entdeckt gëtt, gëtt een einfach erëm rausgehäit. Mir, mir ginn eis eng witzeg Mask hei och sichen, mat där mer hei en easy Game kréien. Hei ass de Knäppchen, do brauch mer de Gron. Wor et net dat vill méi spéit gewiescht? Wat? Mat der Mask. Net dass ech wéisst. Also ech hunn se relativ spéit ëmmer geholl, mee ech mengen et kritt een se relativ schnell. Dat gesi mer, mee ech mengen et muss een am Fong nëmme mat enger bestëmmter Persoun do schwätzen. Oder dee wëll eng Foto oder iergend sou eppes. Ah, muss se kucken, ech hunn et net méi ganz an Erënnerung. Ech ka mech just un Auge der Wahrheit erënneren. Ja, ja. Sou, lo si mer an der Festung. Hu mer natierlech e puer Schiberätseln. Jo, frei go nach ënner Waasser. Mhm. Déi fënnt een iwwerall. Ah, d'Schwabben. Hëllef mer. No, ma mer net. Kënne mer net. Kënne mer net. Natierlech muss mer de Spaass och an deenen 3 Deeg hikréien. Mee dat ass machbar, dat ass net schwéier. An d'Zäit hues scho verlangsamt, oder? Jo. Dat mierkt een dorun, dass d'Zäit blo ass an dat komescht Zeechen derbäi steet. Dat sou hallef pauséiert Zeechen. Genau. Ok. Ah, déi Tru loosse mer elo aus, déi brauche mer am Fong guer net. Wat ech méi fréi hei d'Eeër gerett hu wat besser, well ech si kee Fan vun der Piratefestung. Oh nee, ech hunn e Feeler gemaach. Oh nee. Ech hätt e missen dat drënner duerchschwammen, net driwwer. Oh. Ah, dat Schwammen. An och nach entdeckt ginn. Direkt. Schwammen ass sou direkt. Ass eigentlech zimmlech ontypesch. Erwëscht. Plopp. Ganz éierlech, ech denke mer dréinen d'Zäit zréck a man d'Festung wa mer 3 Deeg hunn. Dann hu mer och Mana rëm. Dat ass meng ech déi bescht Léisung. Mir kënne jo och lo ëmmer heihinner fléien. Alles easy. Jo, ass e séier do. So. Da gi mer enker frësch gelaunt an déi Piratefestung eran. Mat der Gittar kléngt se och richteg gutt. Mhm. Jo, ech kennen, ech erënnere mech nach, wou eng Kéier een sech beschäftegt huet, dat ganzt Lidd dovunner, vun, vun der Gerudo-Wüst mat der Gittar dovunner nozespillen. Jo, dee Video hunn ech och gesinn, ass mega gutt gemaach. Ech kennen een deen den Titanic Song sou gespillt huet. Ech mengen dat war awer deemools nach Ocarina of Time. Jo well do dat well s de do soss versehentlich op dat Lidd komm bass wat hei am Majora's Mask dran ass. An nee, mir kréie keng Mana mat Zäit zeréckdréinen. Hoppla. Béist Spill. Wéi ass et hei mat den Raubschleime? Klauen déi dech och oder Äh, jo, verschlécken déi dech déi nëmmen? kënnen däi Ja. Schild klauen. Jo, awer meeschtens just d'Schëlder, vläicht nach e puer Su. Oh, jo, soss weess ech näischt. Och wann ee verwandelt ass? Yes. Ja. Äh, ech hu geduecht, si gesi mech net. Ja, unlucky. Hei läit och néierens Mana, wéi schued. Da bass de wierklech guer näischt wou een kéint fannen, oder? Mm. Hei kanns de wierklech Solid Snake Musek lafe loossen. Sou, let's go. Dréint dech nach net ëmmer ëm no enger Attack, wann ech gleeft. Ech hat geduecht mir wären hei bei Mario Kart. Moment, nee, net Mario Kart, Smash. Uff. Du hast doch Mikro eng fir Mucke Smash oder ges- wéi? A Smash dréins du dech an déi Richtung wou s du gegraff goufs. Ech wëll e Sora Smash spillen. Äh, falsch Richtung. Hallo. Wär eigentlich scho cool wanns de Sora oder en Gorone bei Smash häss. A wann et nëmmen eng Helfertrophée wär. Jo, léiwer Kämpfer. Oh komm schon, dann direkt Majora's Mask Link dran. Dann sou Side Smash ass Goron, Neutral B ass Sora. Boah, dat wier hefteg. Dash Attack ass dann dee Moment den Deku. Just sou random an de Kapp geholl. Ulti ass dann den Oni Link. Yes. An Ultra Smash ass dee Moment dann Fierce Deity. Oni Link ass Fierce Deity. Ah okay. Ech weess mol net wéi en am Däitsche genannt gëtt. Gottheit, grimmige Gottheit, genau. Ja. Ah jo, stimmt. Herzdeel. Dat war och enker en Herzdeel wat ech gemisst hunn. Ganz Spill duerchgespillt an du wosst ech net méi ween Herzdeel mer feelt. Ja mee bon, wann een net weess wien do erakënnt, gëtt och natierlech méi tricky nees. Nach rechtzäiteg konnte Ah, muten, bevor ech schon am genéist hunn. Schalter. Déi do Truh hunn ech nach ni gesinn. Has de dann och kënne mat dem Mikau senger Attack aktivéieren? Jo dach, am Fong schonn. Ah okay. Am Fong war dann d'Verwandlung onnëtz. Ech wollt just froen, ech wollt lo näischt Nee, ech hu kritiséieren. mer dat och geduecht an ech wollt dat och an engems probéieren dann. Mee ech hat dunn halt schon de Feil raus. Ass awer goen. Okay, d'Spill seet anscheinend elo grad nee. Nee, nee, Äh, d'Hitbox schön ass einfach. getraff, mee se triggert net méi. Ech huelen einfach de Pfeil. So. Also das ist schrecklech mam Sora, ech schwieren, dat Schwammen. Nintendo huet do nëmme gemaach. Oh nee, ech hu rëm e Feeler gemaach. Uff. Ech hu keen Mana, dofir kann ech do net schnell raus. Ah. Warte mal, ass d'Dier, ass d'Dier elo op oder zou? Ah, ech gi léiwer opmaachen. D'Dier ass op. Wär awer och kee Bock hat Mana ze verstoppen, oder? Do ass eng Truh, jo ok, an enger Truh ass kee Mana dran. Mee et ass nach eng Truh déi ech nach ni gesinn hunn, lel. Jo, rip. Haaptsaach mir fannen nei Truhen. Do ënnen ass och eng! Vläicht hunn se déi eréischt viru kuerzem bäigefügt. Ech denken net. Hashtag Render Distance. Komm, geh rop. Ech meng hei kréie mer Mana. Nee, ëmmer nëmme Feiler. Na, där hues de genuch, oder? Där hu mer genuch. Ja. Da musse mer uewe laanscht schwammen. Op de Pixel, genau. Firwat falen ech dann do erof? Ganz schlëmm. Nee, déi verstoppe wierklech kee Mana hei. Heavy. Déi verstoppen einfach kee Mana hei. Ech Déi verstoppen wierklech alles ausser dat. Alles klar. Da kënne mer mol an d'Festung rakucken. Kréie mer de Wee geléiert. Ëmmerhin. Ëmmerhin. Haaptsaach alles mat Enterhake gewisen. Yes. De Spoiler. Freeë mech wat fir een Item ee kritt. De Spoiler. An déi Fakel hei ass nëmmen do fir dass an der Nuecht beliicht ass, dat ass kee Rätsel falls ee freet. Ah ok. Ech hat mech schon eng Kéier amuséiert déi Fakelen all unzemaachen, well ech geduecht hun da geschitt eppes, mee de Jong gouf getrollt. Och dat éischt u wat een denkt wann ee Zelda spillt, an gesäit een iergendwou eng Fakel Ech déi muss dann all dunn Feier ass. umaan. Genau. Sou, dann kënne mer jo mol späicheren. Entdecke géif ech mech net gäre loosse, well mir hu keng Mana. Aka Auge der Wahrheit ass och RIP. Ass dat elo däin Eescht, Mann? Bon, si gesinn eis zwar och wierklech net gutt. Et kann een och op, by the way, op déi Dénger mat Pfeiler schéissen, da ginn se knocked out. Jo, dat ass wann een wëll net sech ze schwéier man. Genau. Déi bleiwen da fir eng Zäitchen do. Ah fuck, do ass nach eng aner. Komm, komm mir maache kee Blödsinn, mir ginn, Link, mir ginn einfach rop a kucken d'Eeër ze fannen. Oh. Ech hat dat bei Ocarina of Time och duerch Zoufall rausfonnt, dass een déi kann bewosstlos schéissen. Ocarina of Time hunn ech ni bewosstlos gemat. Sinn him souguer hannert de Féiss an dru gelaf. Nee, ech gouf do am Ufank sou oft erwëscht, dass ech rose gi sinn an einfach mat Pfeiler ofgeschoss hunn. Sou, oh, dat funktionéiert jo. Ja, déi einfachst Method, Knupp alles of, laf erop. Genau. Mir sinn erwëscht ginn. Rip. Ach, Link, bleif doch net an allem hänken, wann ech glifft. Dach, ech kann dech jo net trollen, wann s du net hänke bleifs iergendwou. D'Blären awer och schéin. Déi verléieren souguer Feiler wann een se trëfft, dat wosst ech och net lol. Ah. Nice. Hat ech mol guer net drop opgepasst. Eng Bei. Dat gëtt och nach déck witzeg. Gëtt och eng Sounddatei vun deenen Gerudoen do. Déi gëtt nach mega witzeg. Ech feieren déi. Ech weess net op déi lo scho kënnt, mee méi spéit kënnt se definitiv. Also et si 4 Eeër hei an der Festung an 3 aner Eeër verstoppe sech nach am Mier. An déi Gerudo probéieren déi Gerudo probéieren halt déi Eeër ze fannen. Komesch Animatioun. Jo, dat ass wuel fir d'Animatioun am Fong ze maachen, fir d'Hand ze reiwen. Du hast, du hast dee Sound. Dee gëtt nach besser, wann se um Schëff sinn. Ech, ech freeë mech lo schonn drobber. Sou, an hei misste mer normalerweis dat denksten Item am Spill kréien. Yes, de Fanghaken. Sou, lo komme mer och easy an déi Festung hei ran. An da gënne mer eis mol dat éischt Ee. Jo, d'Eeër ginn natierlech an de Fläschen opgehal, dat heescht mir brauchen och hei Fläschen, soss gëtt dat nix. Dofir hu mer jo gutt virgesuergt. Hei gëss de halt indirekt gezwongen halt souvill Dénger ze hunn. Am Fong schon, jo. Well aneschters misst du 100 mol do ralafen. Mhm. Stell ech mer liicht nerveg vir. Sou, lo kënne mer eis ëmmer op déi komesch Steng, déi der do iwwerall gesitt, hinzéien. Mee ech mengen, dat kënnen d'Leit, déi Ocarina of Time gespillt hunn, och. An de Fanghake kann ëmmer nëmmen dat gräifen, wat wou e Punkt drobber ass. Wann de Punkt net do ass, dann geet et och net. An wann d'Klammeren do sinn, da kann een sech souguer drun zéie loossen. An dee Fanghaken an dësem Spill ass relativ laang, also deen ass sou laang wéi d'Verlängerung an OOT. Dat ass dat Witzegst, da kritt een ee Fanghaken, deen bis op de Maximum laang ass. Ah, ech hu geduecht, si geet den anere Wee. Äh, egal, net schlëmm. Net schlëmm. Oh, an engem 1v1 géif de Link dach gewannen. Awer esou eppes vun. Ech verstinn dat net wéi mir kënnen out of mana sinn. Ech hat dat nach ni an The Legend of Zelda. Also jo schonn, awer net sou laang an 100.000 Gréif futti gemaach, keng eenzeg Mana-Fläsch fonnt. Ja, Dat schon erschreckt ziemlich mech grad e untypisch. bëssen. Bon, ech hale mech do raus, well ech kréien jo alles hin. Sou, an da kréie mer ëmmer e klenge Fight. Déi sinn awer zimmlech cool. Jo, mee mat eisem OP-Schwert. A mir hu jo, genau, mir hu schonn d'Erweiterung, also vun dohier easy. An ech zéien d'Schwert net an, schéiss mam Bou drop, gäil. Ass schonn down. Dat war schnell gaangen, jo. Mhm. Ech fannen dat richteg krass. Ech fannen sech witzeg wéi déi fliehen an trotzdem net op d'Iddi kommen mech ze verroden. Si wëllen halt net soen ech sinn op eng Kant geklatscht ginn. Dat ass dach eng richteg Blam, besonnesch fir déi Zäit. Fir eng Piratin. Sou nach zwou. Oh, déi Fläsch do, du bass dach eng Mana-Fläsch. Nö, Feil. Häerzer. Wéi wa mir dat alles bréichte, Mann. Wéi wa mir sou Noobs wären. Ah. Jo, normalerweis sinn d'Leit jo och net bedéngt scho well mat 9 Häerzer ënnerwee. Das Schicksal meint es nicht gut mit dir. So, wou war mer nach net? Do uewen. So, und so einfach den Iwwerbléck do ze behalen. Den ganze Nee, Reihen. nee, dat stëmmt. Ah, dat féiert eis raus. Hm. Na, da gi mer weiter. Do hannen ass eng Dier. An do uewen. Yes, okay. Déi si relativ schnell knocked out, also vun dohier kee Stress. Krass dass dat souguer mam Enterhaken geet. Mhm. Jo alles wat se hitte kann. Kanns och eng Bomm dohinner schmäissen oder ech mengen souguer de Bumerang goung och. Jo a verschiddene Zelda Deeler ass et jo och sou dass den Enterhaken lo net de Géigner Schued zoufüügt. Mee fir auszenocken. An A Link to the Past wor den Enterhaken genau sou gutt wéi de Bumerang, just halt dass den Enterhaken vill méi séier wor. Ah, do hannen. Nee, dat ass den Ausgang. Ech fannen elo grad déi richteg Dier net. Ah, do uewen, jo, stëmmt. Yes, okay. So. Ah ne, dat fährt nëmme bei eng Truh. Hu mer eis lo verlaf, jo. E bësse schonn. Ja mee bon, wann een net weess wou déi genau déi Dinger sinn, bass de och bëssen um sichen. Jo dat stëmmt. Ass jo wéi ech virdru sot, ass zimlech oniwwersiichtlech. Jo. Boah, mee mir hunn den Enterhaken, vun dohier ass dat scho ganz okay. Ech gesinn d'Dier, mee ech weess grad net wéi ech bei déi Dier kommen. Vun, ah vun do. Ah. Esou. Mä gesinn déi mech? Si kucken op mech, mee si gesi mech net. Muss engem och opfalen, wou seng Kette laanscht dech zicht. Pssst. Do ass se, déi Sail, déi ech brauch. An da misst eng Kéier sou sinn, Enterhaken zitt Déngens bei dech an esou, Pssst, you have nothing to see here. Ah, ech wollt scho grad soen, lo kënnt se ëm den Eck, awer ech rennen einfach dohinner. Ups. Dat war deen direkt hei bei der Entrée, also kee Stress. D'Speedrunner déi hunn sech wahrscheinlech schonn erhaang wann se dat hei gesinn. Jo. Zimmlech. Oder se si richteg salzeg. Uff, deet mer leed. Ja, et huet nach keen disliked, also huet nach kee Speedrunner et bis elo gesinn. Mir haten gëschter e grousse Speedrunner bei eis. De Rolliver war hei. Esou. An huet nëmme gemeckert, en hätt dach keng Capture Card. Mimimi, héiers de mech, Rellboy? Mana? Nö, Häerzer, well de Kampf jo sou schwéier ass. Ah, déi Fësch do ze besiege gëtt och e bësse Cancer. Da gi mer net direkt dran. Net einfach un d'Kant gaangen, da mat Pfeiler erageschoss oder sou? Jo, mam Enterhaken drop. Mee mam Miko kéint een halt einfach dran a seng Mana benotzen. Hahaha, gudde Witz. Sou, da brauch mer nach eent. Yay! Schon e bëssen heavy dass déi 4 Fläsche viraussetzen. Jo, mee dat war och fréier esou. An fréier mengen ech war et souguer méi schwéier un 4 Fläschen ze kommen zu dësem Zäitpunkt. Ech mengen hei hues de elo mëttlerweil eng oder zwou Fläsche méi Sputt. Du hues souguer, jo genau, du hues souguer eng Fläsch méi wéi am Original. Ah jo, d'Kichen, déi ass och cool. Do huelen ech zwar lo de Bou. D'Kichen ass e bësse méi tricky. Bleiwen déi eigentlech bewosstlos oder stinn déi och nach eng Kéier op? Déi stinn nach eng Kéier op. Ah, okay. A wann ee vum Däiwel schwätzt, Mhm. flitt een och schonn nees aus der Festung. Ja. Jop. Dat ass schnell gaang. Haaptsaach du hues lo scho well nees de Maximum u Rubiner. Mhm, gëtt Zäit dass mer endlech kënnen, am Fong kënne mer elo d'Spannenhaus man. Fir déi 500er? Yes. Esoubal mer Zougang zum Dungeon hunn, dann kënne mer et maache goen. Bosskampf, mee dir wësst jo, mir si schonn elo schonn OP. Ech mengen souguer dass ee Spinschlag duergeet, well ech hunn iergendeppes géint déi gelies gehat, dass iergendwéi een Ugraf duergeet fir ze gewannen. Krass. Oh, just mat deem Schwert, gell? Jo, awer just mat deem Schwert. Und tot. Ah, do. Do ass déi richteg Dier. Sou, an do hu mer eis lescht Sorae aus der Festung. So. Da brauch man eng Foto vun enger Kriegerin. So. Souvill Häerzer, well mer souvill verbraucht hunn. Ja, schrecklech. Ech weess mol net op eng Knocked-Out Piratin duergeet. Ah, ech mengen déi fappen op all Foto. Komm, gi mer eis eng Knocked-Out Piratin sichen. Vläicht funktionéiert dat jo, wann net muss mer enker zréckkommen. Sou. An jo. Mir si fäerdeg hei. Sou, d'Eeër déi ginn hei normalerweis bei de Wësseschaftler hibruecht. An deen huet och nach e Gerät vun Nintendo hei leien, an zwar e Love Tester, och eng Spillsaach vu fréier vun Nintendo. Jo, ier se Videospiller verkaf hunn. An anscheinend huet en hei och d'Zelda Buch um Stull stoen. Gesäit esou aus. Ah, deene muss mer nach e Fësch ginn, genau, stëmmt. Ja, an dee gëtt dann nach en Äerzdeel. Genau. Maache mer och demnächst. Ja. An dowéinst, du hues mengen ech zwee, dräi Fësch, déi s de halt an der Kiche kanns direkt siche ginn. Kommen enker mat 7 Fësch heihin an dann ginn déi zwee verfiddert. Déi aarm Fësch, Mann. Naja, am Fong ass et just een, dees de fidders. Ja, ja. Am Deen Fong frësst den anere. maan ech dat net ganz gär, mee et gehéiert zu den 100 Prozent. Ech haassen dat, wa Fësch gequält ginn. Sou, ech hoffe just, dass d'Foto vun der Piratin lo stëmmt, well soss hu mer e Problem. Sti mer ënner Zäitdrock. Oh je. Nämlech gëtt et hei nach e Fëscherhaus, wou mer nach net hi woren. An deen hält och e Seepfäerdche gefangen. An dat Seepfäerdche kann eis hëllefen, duerch d'Schädelbuch ze kommen. Yes, genau. ass en Tingel. Ech kafe mer elo och mol d'Kaarte wa mer schonn esou vill Suen derbäi hunn. Sou, gesi mer mol eppes um ënneschte Bildschirm. Wonnerbar. Ja, eppes. Dat ass trotzdem net vill, wann alles blo ass. Dop, dop, wann ech giff d'Mana. Alles Häerzer, Mann. Wéi wa mir en Häerzproblem hätten. Unter einer Bedingung. Hast du ein Bild von einer Piratin? Am Fong jo. Si läit zwar bëssen knocked out do, mee genau esou ein Bild wollt ech. Ah tiptop, maja perfekt. Gutt. Hu mer dat jo gepackt. Rasch bring mich zurück in die Gewässer der na äh nee dat ass keng ah wat nee dat ass keng nee. Äh deem seng Quest ass jo ofgeschloss nee seltsamer Fisch dach dach lo geet et wäiter mat der Quest fir den Nadelfelsen. Dat ass dohannen bei den zwou Sailen. An do wäre mer net weiterkomm, well mir wëssen de Wee net. An dat Seepfäerdche kann eis de Wee weisen. Dat ass den Trick bei der Saach. Praktesch. Mhm. Do ass iergendwou e Schëld, hei geet et net weiter oder sou, keng Ahnung. Nëmmen déi, déi de Wee wësse kënnen hei duerch oder sou eppes. Zu den Nadelfelsen, Vorsicht vor trüben Wasser und Seeschlangen. Ah nee, dat steet réischt méi spéit do. Okay. Ah, dat steet hei, mengen ech. Yes, hei sinn déi Schëlder. Ey, bleif hei ënnen am Mier. An lies d'Schëld. Zur Seeschlangenhöhle. Aufgrund des trüben Wassers ist es höchst verboten. Ah, okay, nö, okay. Ech meng am Original stoung zwar eppes do vun, du däerfs, kanns hei net laanscht, wann s de Wee net weess oder sou. Hm. Jo, wa mer hei falsch ginn, da gëtt d'Waasser halt trüb a mir gi fortgeschwemmt. Bësse wéi a Lost Woods. Jo. Ja, Pi mol Daumen. Oder éischter an der Wüste, wann een et op OOT. Ja, stëmmt. Vergläicht. Wann een mengen ech awer natierlech de Wee weess, ass et nees eng aner Saach. Ja, ja, stëmmt. Ech mengen da muss de dat dote mol guer net maachen. Ah Merde, mir hu keng Mana, Mann. Ka jo net wouer sinn. So, das ist Challenge fir haut, d'Spill ouni Mana duerchspillen. Ech mengen zwar, hei kréie mer endlech Mana. Ah, mir kënnen do guer net dran. Ah. Ganz ënnen um Buedem misst awer Mana sinn. Also ech gleewe kaum, dass se eng Passage maachen, wou ee Mana braucht. Kee Mana verstoppen. Si verstoppe jo scho bei all Bosskampf 100 Milliounen Häerzer. Also wierklech, nee, ja voilà. Oh, merci Spill. Finally. Voilà. Sou, äh, jo, mir mussen déi Seeschlaangen hei besiegen. An do ass schonn dat éischt Ee. An dat Seepferdchen huet och hei e Kolleg iergendwou. An wa mer déi Quest schaffen, da kréie mer souguer nach en Häerzdeel. An dat wëlle mer och man. Mann schwammen ass sou lues, ech haassen et sou. Am Original ass et esou spaasseg an esou gäil, mee dat ass dat eenzegt wat ech um Remake e bëssen haassen, d'Waasserwelt, déi ass net ganz gutt gemaach ginn. Äh, dat ass och rëm e Rubin, ne? Ja. Kann man net vill gebrauchen. Wéi vill Eeër feelen dann nach? 3. Also mir hunn zwee am Fong. Eent hu mer jo. Mhm. An hei sinn nach 3 ja. Stéck verstoppt. Ah, okay. Huet dee mech geschnappt? Béis Schlaang. Ass nach alles drun? Jo. Ass de Rescht méi uewen hei? War dat lescht Ee do dat schwéierst anscheinend. Mee mir hunn dat als éischt gemaach, well eis Mana feelt. Du, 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 du. Ech meng muss erëm rof e Krug futti maache gonn. Yes. Gesäit ganz esou aus. An de Boss gëtt mat dem Schwammen och nach richteg nerveg. Äh, bon, do ginn eng, et gëtt zwar eng Alternativ, ne? Mhm, mhm, ech weess. Dee Boss ass dann ënner Waasser wahrscheinlech. Jo, sou ongeféier, jo. Et gëtt halt e Wee, halt et och bal ouni ze maachen. Wann s de kee Bock hues op Waasserkämpf, da kanns de et halt och vum Land aus maachen. Äh, net ganz, well d'Arena gëtt iergendwann zum Waasser. Jo, mee gréisstendeels halt. Junge, du bass net anescht wéi déi aner. Stierf einfach. En hänkt um Liewen. D'Spill trollt wierklech. Elo sinn an deene Kruken hei Mana. Do ass dat zweet Ee. Sou. Da sinn iergendwou nach Lächer, déi mer nach net gesinn hunn. Hm. Ass da nach eng Schlaang? Ganz do ënnen? Nee. Okay, hei ënnen ass näischt. Sinn fir ongewinnt, dass keng Musek spillt. Ja. Et ass ënner Waasser déif. Ah, do ass nach eng Schlaang, okay. Oh Link, léier dach schwammen, Mann. Ah Gott. Äh, ouais, ouais, ouais. Oh, sinn se zesummen. Mm. An do hu mer eis Häerzdeel. Seltsamer Fisch ass domat ofgeschloss. Voilà, a mir hunn och déi 3 Eeër. An du hues scho well 10 Häerzer. Genau. Da si mer fäerdeg hei. Do kënne mer eis déi lescht verluere Strof siche goen. An d'Lulu erëm frou man, wa mer d'Lidd geléiert hunn. Äh, Schädelküste. Kleng Sora-Hänn. Haaptsaach déi kënne schonn, wann se vu Gebuert un liewen, halt scho synchron schwammen. An si gesinn aus wéi Nouten. Wat en Zoufall. Komesche Zoufall. Voilà. Da kënne mer zeréck bei d'Soran. Wou stinn d'Nouten da lo? Am Buch mengen ech. Dat ass déi eenzeg Kéier wou ee sech d'Strof muss mierken mengen ech. Oder? Nee, waart mol. Wou gëtt, oder wou gëtt dat gespeichert? An enger, an engem Fall deen ofgeschloss ass? Ass d'Lidd da lo komplett? Äh, jo, also nach net ganz, mussen nach eng. Da kënnt wahrscheinlech réischt deecher wann et komplett ass. Äh, jo, mee mir gi lo bei een fir d'Lidd ze kompletéieren an wa mir d'Strof net kennen, dann hu mer e Problem. Probéiere mer et mol einfach, vläicht ass et jo net sou. War den Evans mengen ech, oder? Ah nee, dat ass den dee Batterie spillt, ja. Nee, dat ass den op der anerer Säit, net de Bandleader. Dat ass den deen um Bass spillt. Genau. Wat wëll hien? Bon, hie gëtt eis den Tipp mat de Biberen. Dat man mer haut och nach. Dat ass och bëssen nerveg, mä dat geet awer. Ach, Quatsch. Ech mengen, ech muss bei d'Lulu. D'Lulu ass nämlech, mengen ech, an der Kummer elo. Ah nee, okay, ja, da gi mer mol bei den Bassist. Wonnert mech just, dass ech d'Lidd néierens ugewise kréien. Ah, wou rennen ech da rëm hin? Ech drécken ëmmer déi falsch Mask un. Nee, dat, nee, ech muss de Piano Dude, dee gëtt mer dach normalerweis déi Strof. Ah, ech sot ech wëll ophalen. Hallo. Gëtt net akzeptéiert. Ass d'Lulu dobausse wahrscheinlech nach. Oder ech muss dat mat der Gittar léieren. Dat ass dat eenzegt wat mer elo nach afält. Fueren enker zréck bei d'Zora-Babyen. War den hin an hier. Mhm. X A X Y R X Y. Ah, als Sora huet ee missen d'Lidd spillen, wow. Sou, elo hu mer et normalerweis. Yes, okay, wow. Merci Spill. Kënnt geschwënn d'Smash Bros Schildkröt. Grad soen, déi Insel kënnt engem scho sou kënneg vir. An dat ass den Zougang fir an den Dungeon. She's a little bit bigger than in the game. Mm. Wann du nämlech de Verglach domadder mëss äh, vum Originalen an dem doten, also vun, vun der vun der Smash Brothers Versioun an der doter. Jo, ech mengen do ass de Charakter eleng scho sou grouss. Ech mengen esouguer méi grouss wéi de Kapp wanns de drop stees. Also bei Smash. Bei Smash do ass de Character wéi de Mario oder sou ass bal sou grouss wéi de Kapp. Mhm. Schon bëssen anescht. Sou, elo geet et an den Dungeon. Deen ass relativ kuerz, mee mega nerveg, well dat ass och erëm en Hin an Hier. 10 mol kënns de an de gläiche Raum, gefillt. Ja jee. Ran an de Stuerm. Ah, lo kënnt et. Pizza do Brëlle, Mann. Ze geil. Mir schwamme ganz gemittlech do ran mat der Schildkröt. Yes. Nice. N1. Let's go. Ah, dat ass dat mat dem schäiss Rad. Och, ja. Kenns se. Gutt, ech denke mir dréinen awer d'Zäit léiwer zréck. Okay, hues dann direkt den Teleport dohinner. Mhm. Ja stëmmt, du hues jo d'Lidd, domadder geet dat direkt. Ahsou, den teleportéiert eis hei an den Agang. Hä? Komm ech dann net méi raus? Nee, nee, du muss d'Schildkröt uschwätzen. Ah ja, okay. Zwanzeg Rubine fir op d'Bank. Hues nach Zäit meng ech fir d'Skulltulla-Dingens? Äh, kann een am Fong man, mee déi muss de um éischten Dag mengen ech packen. Mm. Soss kriss de déi grosse Geldbörse net. Muss déi déi 3 Deeg maachen oder just een Dag? Also fir d'Geldbörse muss de den éischten Dag et packen. Ech mengen et gëtt der zwéi Items souwäit ech weess. Mam Miko hues de och näischt kënne man? Dach schon, mee dat man mer alles nom Tempel. Ja ok. Mir kréien jo elo och nach do am Tempel och nach eng Kéier en Item. Genau. Ech mengen dat, jo dat woren d'Äisfeiler. Yes, ass et och. Ja. Also, nee, du bass gezwongen halt et mam Sora ze maachen. Also, Ja, an da muss ech rëm zréck op de Link wiessele fir den Enterhaken, ne? Ja. Mega gutt Logik. Dat ass innovativ. Mm, dat ass Gameplay, man. Ja. Yay! Mega Spaass lo am Waassertempel! Wouh! An dann nach 15 Feeë sammelen, man. Besser kann et jo net ginn. Dann huele mer mol d'Feeëmask bei eis. D'Hasenouere kommen dohinner. Sou. Ech weess, dass dat do mega nerveg war. An déck verwirrend. Gesäit scho mol net einfach aus. Ah, et ass net sou komplizéiert, mee wann een net matdenkt, dann mécht een gäre Feeler. An ech maache gäre Feeler. Well et Waassertempel ass. Wéi do Flipper spillen. dat Waasser do op. Do ass schonn déi éischt Fee. Dat war mat deene Lifter, genau, genau. Och mega nerveg an déck domm. Dat war knapp. Fee Nummer 2. Dann ass dee Sall scho clean. Do kënnt eise Lift. Ech guer net dass do eng Spann war. Ding kann um Waasser stoen. Das große Wasserrad versorgt dieses Ding mit Energie, genau. Aber wann et stoppt, dann ass d'Strömung fort. Ah. Ja. Ja, an wéi mécht een dat normalerweis? Benotzt Bommen. Eppes dra klemmen. Bommen. Et léist een alles ëmmer mat Bommen. Du hues du eng keng Äntwert net mat Bomme geléist? Nö, also wann ech an der Prüfung net weider weess, dann hunn ech och meng Bomm eraus. Selbstverständlecherweis. Ah ja, dat war dat. Muss een sech mat der Stréimung hei an déi Dier fale loossen. A vue que dass d'Zora-Steierung sou mega gutt ass. Méchs einfach guer näischt. Gëtt dat elo mega spaasseg. Direkt gemobbt gi wann een an de Sall kënnt. Jo, dat kennen ech. Kenne mer mengs alleguerte ganz gutt. Sou. Da bannen ass keng Fee. Okay. Dee Fisch ass net aktiv. Hei brauche mer Schlëssel. Okay. Ja, do komme mer och net drop. Nach net. Ah jo, hei gouf et eng Fee iergendwéi déck gutt verstoppt. Ech meng déi an deene Piranha-Fläschen ass. Fësch, keng Fläschen, lol. An deene Piranha-Fësch ass eng Fee oder an deene Vasen, genau. Nee? Okay. Anscheinend ass och hei keng. Hm. geduecht. Ah dach, hei ass eng, jo, okay. D'Fro ass just wou. Jo momentan gëtt halt och ultra einfach all Truhe sichen ze ginn. Mm. Oh, do ass eng Truh. Ah, do ass d'Fee. Okay. Dich mat Fee ugräifen. Nee, nee, wann s de Dings un hues, kënnt d'Fee automatesch bei dech. Gëtt vill méi schwéier, wann s de mol bis dohinner muss kommen. Und gleewen ech. Duerch ouni d'Mass mussen déi eenzel siche goen. Also och bei se goen. Jo. Wann se net an enger Blos sinn oder an enger Truh oder ähnleches, muss de selwer siche goen. Wat? Firwat hält déi souvill aus? Treffen ech se net? Ja, déi trëffs de net richteg. Nee, déi gi gefreezed, wann ech se domat treffen anscheinend. Okay. Ah, ënner Waasser sinn déi méi staark wahrscheinlech. Anscheinend. Kritt mal e puer Nëss. Yes, déi nächst Fee. Ah, dat hei ass dee Raum, do kënnt een nach oft hin. Wat? Okay. Dat koum unexpected. Kënnt si bei mech. Incoming problems. Sou, hei kréie mer eis de Kompass. Do kann ee wierklech soen, do sinn Problemer ënnerwee. Also, ech treffen d'Bomm. Boah! Oh no! Da misst du just nach so Cap. Komm mal hin, voilà. Dat, yes. Déi Waassermechanik, ey. Nëmmen dat Ech hu sou vill Mana ewech. Mm. Oh, vläicht ass nach eppes nees an den Dinger dran. Nee, Pfeiler, déi si méi Das wichteg. ist de Bossschlëssel, do komme mer awer nach net hin. That was Ech mengen quick. do ass d'Fee an där do Hand. Ja, awer bei déi eng Shot kann een am Fong réischt. Nee, an der Vase, stëmmt, an der Vase ass et. Komm ech lo wierklech net un déi. Ah. Okay. Holy moly. So, elo erëm ganz uewen hinner. Nee, ganz uewen hinner. Link. Link, please. Nee. Rëm an déi Dier do ran. Yes. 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 Sou, hunn se. Lo gëtt et hei keng méi. Jo. Sou, da muss mer de Spaass lo ëmdréinen, dass déi aner Räim opginn. Mer hunn jo nach e Schlëssel an als Ersatz. Yes. Tatsaach. Nee, Kaart. So. Déi Schlësseldier, déi war. Okay, interessant. Anscheinend gouf et an der Entrée eng, eng Schatztruh. Oh. Konnt ëmgaangen. Bon, noutfalls kanns du ëmmer nach d'Lidd spillen an direkt um am Ufank spawnen. Jo. Do komme mer net hin, well d'Stréimung net do ass. Dat ass wou d'Waasser ass, do ass d'Arena. Jo, mir ginn einfach mol dohinner. Dat ass awer keng Fee. Ah dach, anscheinend ass dat eng Fee. Okay. Den Akku. So. Unhänken. Okay. Schon 8 Feen. Ja, mir bauen. Geht jo ziemlech schnell. Den Dungeon ass halt net enorm grouss. Nee, ass en och net. Mee wéi gesot, kënnt een halt 100 mol an de gläiche Raum. Sou. Lo muss mer d'Rad zum Stillstand bréngen, mengen ech. Oder ëmdréinen, jo. Mussen déi giel Stillstand man. An déi rout mussen ufänke mat dréinen. Ah, ech hat geduecht mir kënne lo Bomme benotzen. Bommen? Alles wechbommen. Ech kommen net weider. Oh, alles wechsprengen, dat geet schon. Et weess ee jo ni wéi d'Logik bei hinnen do ass. Dat stëmmt. Ech kann et wann vu menge Paper Mario Logike weess ech dat jo ganz gutt. Do ass dat nämlech och sou, wann s de net viru kënns, sich no engem Rass, wann s de Rass fënns, sprengt een an d'Lut. Hm, nice. Dat ass eng algängeg Method am Paper Mario. Patrick, spills de iwwerhaapt den Color Splash? Color Splash, Gott. Gott. War schon de cool En ass zwar, en ass, en ass zwar besser wéi den Super Paper Mario, mee trotzdem. Ech mengen, wann ech géif mäi Ranking man, wär Color Splash op Plaz 4 vu 5. Oh, den Armen. Awer schon als insgesamte Ranking. Well et halt ze vill op déi Faarfbaséierung ass, kritt et Minuspunkten. Hm, jo. Mee bon, ech Hat hale se mer cool gemaach. deen, mäi Ranking dozou halen ech mer fir eng aner Kéier, wann ech an engem Part näischt méi ze schwätzen hunn. Gutt, da wëll ech dat elo net virwech huelen. Ech wäert et souwisou dann nees wahrscheinlech vergiessen. Hehehehe. Schreif dat op. Souguer wann ech mer et opschreiwen, ëmmer wann ech d'Pad ophuelen, kucken ech net op dee Screen. Dat kéint e Problem sinn. Rest in Pepperonis. Salut Octorok. Ech kann iech ëmmer nach net ausstoen. Besonnesch wann der, wann ech grad sou gutt e Sprong wëll man an dir klackt mech dann einfach of. Mhm. Wann se snipen. Oh, ech mengen elo kënnt e gäile Boss. Ah, Deen yes. ech déck fann. Yes, lo kënnt e gäile Boss. Kennt een och aus Four Swords Adventures an alles. Kënnt och méi oft an de Franchisen vir. Oh jo, an A Link to the Past ass et meng ech fir d'éischt Kéier virkomm. Ah jo, dat Äh ka jo. sinn. Du hues der et och. Ech mengen du muss et scho vun aus Reflex. Ja, well och am A Link to the Past hues de erugezunn, hues e puer Hits gemaat an et ass bloss futti geet. Ech denk ass mer gro ginn. Geet bestëmmt och mat Bommen. Geet och nach ganz anescht. Ja, du gees bäi am Spin to Win. Am Fong muss de net alles fort man, du muss just d'Aen fräi hunn. Jo, jo. Ech awer méi fun alles ze zerstéieren. Bommen! Muss wegsprangen. Mee d'Äntwert ass ëmmer, Huel d'Bommen an du bass richteg. Kanns net vill falsch man. Ah, schon ass en dead. Nee, déi 6 0. Mee dat Schwert ass einfach nëmme staark. Jo, dat stëmmt. Ech mengen mech dat dräifacht u Schued oder sou. Puh. A vu Fear State, déi fänke mer mol guer net un. Eispfeile! Sou, an elo si mer scho bal fäerdeg. Lo kann man nämlech de Stroum ëmdréinen an alles. Déi Schleimgéigner gesäit een déi iwwerhaapt nach an engem anere Franchise vu Zelda? Ja, engem aneren Spill. Wees ech éierlech gesot lo net. Déi Schläimdénger? Jo. Fir Mana Déi ze duerchsichteg. ginn. Bon, ginn se an engem anere Format, se ginn net méi esou spezifesch. Ups, hunn ech hien agefruer? Aua. Ah, säi Net Kolleg ass grad. lo salty. Uff, ha ech bal fortgesniped ginn. Jo, et huet net vill gefeelt. Jo, firwat ass den Dungeon lo gläich riwwer? Ma ganz einfach well lo einfach de Stroum ëmgedréint gëtt. Dat heescht all Raum gesi mer lo Nach eng Kéier aneschters. jo verso recto halt mam Waasser halt ëmgedréint. Well lo Plaze ginn déi virdrun net gaange sinn a sou. Hei gëtt et och keng Feen, nö. Äh, oh, ech sinn de falsche Wee erëm ragaang. Sorry. Ups, shit happens. Jo. Kënnt scho mol vir am Waassertempel. Dat muss virkommen, soss kee Waassertempel. Sou. Do ass d'Sortie. Ja, wëlls de och vläicht rop goen? Hallo? Jo, dann dinn ech d'Mask halt aus. Ech drécken 100 mol hoch, hoch, hoch an et geschitt näischt. Ah, Handsprung verkackt. Nice, good job. So, lo missten normalerweis déi rout Fësch hei sech beweegen. Ah nee, maan se net. Ah ja, nee, dat ass nach e Kabel, stëmmt. Dat ass nach e Kabel dobannen, deen net funktionéiert. Äh, dee misst op deem aneren Muss deen Niveau nach sinn. aktivéieren. Dat ass an deem Raum, wou mer d'Äis gebraucht hunn. Dat war hei uewe, genau. Dofir liicht de Kabel hei och nach. Ach. Sou, do ran. Merci. Ja, iwwerall do wou et lo sou blénkt, do kënne mer eis Eisfeller asetzen an d'Waasser afréieren. Ah, okay. An hei hu mer deen anere Fräsch, dee mer nach eng Kéier musse siche kommen. Uff, an den Dungeon. Jo, dat ass den zweeten. Den éischte gouf et jo och schonn am Dschungel. Ah, okay. Ah ja, dat do, dat ass och ze vill. Geheit hien oder what? huet hie mech krut. Ah, ech hu keng Mana méi. Voilà, an down ass en. Voilà, an dann hu mer schonn de Boss Key. Da muss mer nëmmen nach de Stroum ëmschalten an da komme mer scho bei de Boss. Dat wor hei iergendwou, dohannen, genau. Do brauche mer och d'Äisfeiler. So. Zack. Ah, Link, bleif net an deem Block hänken, Mann. Ass net esou, ne? Ja, well wann s de beide schlags geet et. Hei gëtt et och keng Fee méi, ok. Bei de Fee si mer wou? Bei 8. Sou, de Stroum leeft lo, dat heescht am éischte Kontrollraum komme mer lo endlech un den Fësch. kënne mer dee ganzen Déngen hei ëmdréinen. Wéi ass de Sprong net gaang? Dat war zimlech wäit. Mee de Link war e bëssen ofgerutscht vun der Kant. Ah, rutscht du dee Bierg rof? Dat ka jo net wouer sinn. Uff. Okay, dat war lo eegent Dommheet. Schlechten Timing kéint een et och nennen. Ah, okay. Do uewen, ech hu mer dat geduecht, do uewen ass eng Zeen fir den Hoken. Okay. Ja dann. Dann ass dat anscheinend scho sou gewollt gewiescht. Ach du domm Spann. Voilà, tiptop. Dës Saach direkt méi einfach. Sou, de Buttek bleift elo stoen. A mir musse lo bei dee giele Knäppchen do, dee muss lo ausgoen. So, lo muss mer nach ee Rad zum Dréine bréngen an dann kënne mer bei de Boss. Muss just kucken wéi mer. Ah, dat do dréint awer weider. Ah ja, dat ass nëmme mat deem ënneschten do verbonn. Ok, jo, dann ass jo einfach. Ähm. Jo, et dréint, et dréint weider, just an déi aner Richtung. Kuck mol do, eng Fee. En hei hu mer alt e grénge Schalter. Nummer 9. Jo mir hunn am Fong schon awer mega vill vum Dungeon gesinn. Hei ass nach eng iergendwou. An deene Krüge wahrscheinlech, ja. Yes. Yes. Mir wéi d'Spill dech einfach net wëll dréine loossen wéi s du wëlls. Alles seng Virschrëften. Also ech wëll net e Véierelstour dréinen, ech wëll en Dräivéierelstour dréinen. Ah, do ass se. Ah, ech hunn se gemisst. Oh, ma, ma den Tour Rip. Ech mengen deen kann op dësem Niveau, ah nee kann dat net. Okay, hei hu mer anscheinend keng Fee. Dat ass och interessant. Dach, hei hu mer Feen. Hallo, gesäis du mech net? Anscheinend net. Fënnt keng Aggro. Et war Pazifist, den Piranha. Skelett Piranha. An dem Faass oder an der Truh? Stimmt, mir hunn nach net all gutten Feen aus den Truhen. Ja, an déi kanns du si loossen. Déi si jo sou sehr no gespawnt. Äh, wart mol kurz. Äh, sinn ech um héchste Punkt? Ech mengen net. Nope. Hm. Da scho besser. Hm. Kuck just, dass du dech net versehentlich softlocks. Nee, dat geet net. Dat ass net méiglech. Cyan bréngt et fäerdeg. Géif mech net wonneren wanns de an enger endless falling animation bass wanns de déi kriss. Rip. Well een da Saache probéiert déi guer net dofir geduecht wor esou ze maachen. Et huet sech och keen ugestallt dat ze probéieren. Jo, mee et sinn heiansdo esou Saachen, esou wou s de da probéiers mat engem Speedrun-Attack dat ze probéieren. An dann esou, jo weess de wat, hei ass hues du däin Dingens. An dann esou, damn. Dat wollt ech am Fong net. Gefanne gëtt Feierfeiler. Soll de richtegen Timing rauskréien. Bah, ech muss op déi eng Plattform kommen, mee ech weess grad net wéi ech et ma. Ah! Wéi, ass den Timing lo richteg? Ah! Komescherweis stëmmt den Timing lo. Hm. Do komm ech nämlech ni eriwwer. Komesch. Jo, lo ass et gaang. Do ass eng Fakel. Ah, ech muss do erofsprangen. Rip Mana. Ja, dann machen wir den Spaß gleich nach eng Kéier. Well et seet een ëmmer, ass ëm, kann ëmmer eng Fee sinn. Jep. Dat ass och eng Fee. Yes. Nee, e wëll net. Dat ass e Millimeter ze héich. Ee, ja, voilà, ee Anscheinend. Pixel ze héich. Ech hunn ëmmer sou Witz wéi d'Link déi waaghalseg spréngt um mech amplaz einfach riwwer ze lafen. Oh nee, e probéiert athletesch ze bleiwen. Moien. Mee et war och bei Majora's Mask nei, also scho beim 64 Deel, bei Ocarina of Time huet en dat jo nach net gemaach. Äh, dach. Sécher? Mhm. Wat? Säitlech, déi säitlech Spréng, déi Konschtstéck, déi e mécht. Nee. Ech mengen dat ass nei am Majora's Mask agefügt ginn. Oder et ass am Remake de halt dra bäi. Ah, am Wahrscheinlech am Remake ass et dra, Remake, jo. mee am Original Awer beim gouf Vir. en net. Genau. Beim Nintendo 64 Deel huet en dat net gemaach a bei Majora's Mask hu se dat dunn op der 64 bäigefügt. Dee rem ass richteg schlëmm gewiescht. Ah freck. Mhm. Komm esou vill hin an hier. Wann s de Pech hues, bist du deen 3 mol. Bedenkt wann een hei net dat duebelt Mana hätt. Mhm. Mee mir hunn schéi virgesuergt. Feelt just nach déi Fähegkeet hallef souvill kosten. Oder, oder war dat falscht Spill? Dat Also ich gëtt weess- et hei net, mengen ech. Dofir huet een Dat hei de verstinn ech Château wieder. halt. Ah, dat mat de Woen, ja, dat ass och nach net sou gutt an der Erënnerung bliwwen. Dat ass och nach ganz, ganz schlëmm. Ginn et hei Feen? Jop. Ëmmer. Und zwar op verschiddener sinn wierklech offensichtleche Spots. Maach dass du net nees eropspréngs. Nope. Natierlech. Nice, das ist wirklich. Ja. Ech mengen, déi sinn am nächste Raum. Du kanns se mam Schwäert net futti maachen, awer du kanns eng Kéier dergéint rullen, dann explodéieren se. Kënnt hie mir no? Ënner Waasser? En denkt sech, vläicht brauchs nach e bësse Mana. Ganz spendabel. Äh, hallo? Jo, dann ginn eng erof, merci. Oh, kann jo net sinn, bleift se am Eck hänken. Gitt der, gitt der nëmme erop, Mann! Oh. Extra virdrun Wéi? kontrollen. Zerrutscht souguer wann ech do stinn. What the fuck? Das ist geil. Ah nee, Quatsch, do kënnt Waasser raus. Nee, okay, dat ass okay. Do kann ech net rop anscheinend. Ah, dat ass déi. Ach. Und die, dat Waasser hei kënnt schon freck. Muss wahrscheinlech dogéint rullen. Dogéint rullen? Ënner Waasser? Jo. Jo, zäitweileg kënnt souguer d'Rolldéngens ugewisen. Jo, ganz kuerz awer. Du muss et meng ech uviséieren. Kann ee kee Faass uviséieren? Wou kënnt deen da lo hier? Ah sou, wann een Schëld mécht, da kann een op eemol rollen. Mee dat ass esou lues. Jo, mee soulaang et funktionéiert. Nee, et geet net. Et funktionéiert net. Ah, oder ass dee Raum... Ah, ech meng dee Raum ass net iwwerflut, wann hei kee Waasser leeft, anscheinend. Moment, ech muss rop. Ech mengen dee Raum ass, do ass kee Waasser dran, wann d'Waasser och net leeft. Ah jo, an dann këlls den Endak viraus. Do wor eppes. Doch, do bleift Waasser dran. Hm. Hm. Wier eigentlech och onlogesch wann et net géif dra bleiwen. Jo schon, mee. Mee bon, kennen jo all Nintendo. Dee Raum ass komesch. Wéi ass dee Raum do? D'Bommdéngens kanns de net ënner Waasser notzen, ne? D'Bommmask. Nee, de Link geet jo dann rëm rop. Ech kann héchstens probéieren mat enger Bomm, mee et ass mer awer och net bekannt, dass do eng Fee wor. Hä? Ech verstinn net, wat dee Raum do ass. Fir wat ass dee Raum do? Wat war dat lo fir eng Aktioun mat dem Ausgläichen? Gutt Fro. Ass physikalesch net ganz korrekt. Waart mol, ech fréiere mol alles necker an. Et dass dann wierklech kee Waasser an deem Raum ass. Mee dat ass zwar e Rätsel wat mer ni méi ech konnt verhalen hunn, wann dat wierklech eent sollt sinn. Nö. Wanne bleift Waasser. Hä, mee firwat, firwat ass dann dat Faass do? Ah, jo, wéi blöd. Mir hu jo nach deen Heschtschwammen do. Mee an deem klenge Raum. Hm, muss mer probéieren. Ah, uff, un déi Fee kann ech mech zwar éierlech gesot guer net erënneren. Ass da schon hei wéi wieder. Freck. Also dat ass wierklech eng Fee wou ech nach schwéier Problemer drun ze erënneren. Jo mee déi ass jo awer mega opfälleg, also wann een se eemol fonnt huet dann misst een eigentlech verhalen dass dat déi Fee war, mee ok dann halt nit. Äh hei ass jo dann lo keng Fee méi, nee eis feelt mengen ech nëmmen nach eng. Yes. Äh, falsch Richtung. Sou, elo dee leschte Raum. Wann d'Kamera sech géif akréien. Sou wéi ëmmer, keng Loscht. Am Waasser, am Waasser ass déi Kamera ze vill ze direkt. Passt sech dem Schwammen un. Jo, mee esou direkt huet se, huet mengen ech net, dass dat soll sinn. Jo, dat stëmmt schonn. Mee ech wëll dach net hei ran. Ah nee, sinn ech lo an dee Sall erëm gerutscht. Hoppala. Ja. Ah, mee weess de wat? Dann beamen mer eis einfach un d'Entrée erëm. Yes. Ausserhalb vum Waasser. Oder ënnen um Waasser. Ech hoffe just, dass lo net erëm alles ëmgestallt ass. Fir e bësse blöd. Nee, et ass alles normal agestallt, jo. Ach, sou domm kann een da net sinn, Mann. D'Spill huet sou komesch Bug. Da ginn ech an d'Waasser gedréckt, wow. An de Sora bleift einfach ënner Waasser. Äh, dann komm, dann Link. Äh. Best Physics. Wann de Mika och sou onfäeg war, dann wonnert et mech net, dass en d'Eeër net gerett krut. Déi souz. Ach, an lo spréngt den Link och nach laanscht. Tja, tja, tja. Dat war aus purer Solidaritéit. The struggle is real. Yes. Mee what the fuck leeft falsch mat Äech man? Jetzt hat den einfachste Sprong net méi man. Tja, vläicht kriss de dat hin, wat mer awer sécher net hikréien. Da weess de, wéi ech mech fillen, wann ech bei Saachen net hikréien. Oder hänke bleiwen. Duerch sou Aktioune sinn ech eng Kéier an deem Waasserrad hänke bliwwen. Oh schréi. Wéi gesot, mech brauch een net ze froen, ech hu villes si krut. Uff, wat elo kënnt ass genial. Speedrun. Wat? Wat? De Skill! De Skill! Gesaved. Hutt der dat grad gesinn, Mann? Heftig. WTF? Ja, dat nennt een Speedrunner Strats. Kappa. Du muss en Dubstep Video draus man. Driwwer. Oder Running in the 90s. Okay, déi lescht Vers hei am Raum. Ah, do si jo Faassen. Frieren ech hei d'Waasser an. Nintendo, dir Trëll. Das ist d'Fro, wou ass d'Fee? D'Fee ass... Nee, an engem vun de Faassen. Maach, dass de net an den Dingens Ah nee, ënner Waasser ass se bestëmmt. Ech fahren ëmmer direkt vir. Hm? Ech fahren léiwer direkt vir. Also, ja, pass op, dass du net iergendwou hänke bleifs. Ah nee, nee, nee. Dat war So. calculated. Well all déi Saachen, déi elo viru kuer elo grad eréischt geschitt ass, dat ass bei mir sou hallwe Standard. Ech muss ënner Waasser. Oder déi Spann dohin bréngen, keng Ahnung. Probéiere mat der Spann. Ah. Dat ass och äh, interessant. Ah, si ass bestimmt an der Waasser. Wësse mer dat och mol? Ah, nee. Awer an eng vun de Waassen sécher. Struggle fir ze treffe ween der Kamera. Ja, noch die véiert Plaz. Vasen hunn näischt domat ze dinn anscheinend. Rip Vasen. Dann killen wir einfach alles wat do ass. Jo. Bauer eis Gefecht a go. Komm du mol heihinner. Ech meng déi gëtt och ugezunn, genau. Mann. Hä? Dach hei, déi Fee ass hei iergendwou. Hm. Komesch. Wou uewen? Jo, wahrscheinlech. Ech wetten hei ginn et zwee Weeër an een ass de richtegen an een de falschen. Ja, Do ass e eis Pfeil Rubin. op de Bueden eropzéien. Jo. Hashtag Mechanics. Amplaz, amplaz vu Mechanik misst de M-E-K-E. Schrecklech. Oh, an da geet et. Well d'Waasser e bësse schwankt. Äh, ah, well den Äisblock verschwënnt. Oh. Ah. Du has op alle Fall net ze vill versprach. Mam Salt. Jo, an ech soen iech, dat hei ass vill Zäitverloscht, well d'Sidequests sinn net besser. An du muss déi, okay, wann s du bis eng Kéier en Dungeon gemaat hues, muss de net méi nach eng Kéier maachen. Jo, héchstens de Boss eng Kéier besiegen, mee ech mengen mir hunn alles gemaach wat, ausser dee Song, et huet näischt mam Boss méi an där Welt ze dinn. Jo, dat huet näischt mateneen ze dinn, mengen ech. Bis op e Minispill, wou de Séi muss, meng ech, propper sinn oder iergend esou eppes war, meng ech nach. Mee ech ka mech do ieren, dat Spill ass vläicht och elo available. Wéi? Ass dat elo däin Eescht? Ass dat nëmme fir den Rubin? Okay. Hm. Ech hunn den Dungeon iergendwéi guer net méi an Erënnerung. What the fuck? Dat nennt ee Verdrängung nom Sigmund Freud. Da verstees de wéi et bei mär ass. Dat ass scho bal blind dat hei. Huet iech déi Fee do net gewosst? Elo anscheinend de ganz Gebai net méi. Ah, an da sprangen d'Leit och nach all laanscht. Oh Link. Ah nee, et ass de Zelda. De Zelda spréngt ëmmer laanscht. Ah! Wow, alt nees super Zäit verluer wéinst 20 a Rubin. Äh, wow. Genial. Äh, de Stroum leeft, jo, dann si mer elo wierklech fäerdeg. Lo komme mer bei de Boss. Déi seeche Trolololololololo kommen. Beschte Sprong. Dat war d'Bestrofung fir de Zelda. Ech hunn nach ni méi elegant mam Kapp Kapp an de Buedem ran gesinn. Ja, genial. Oder huet iergendee vun iech dat méi elegant gesinn? Nee, dat do war einfach d'Eleganz pur. Ech ginn der Richterskala eng 10. 10 out of 10. Ja. Oder wéi verschidden aner Leit soen, 11 out of 10. Sou, elo wäert mer nach eng lescht Kéier hei laanscht sprangen. E Klassiker. Dat, dat muss lo sinn. Nee, dat. Oh, ech hu scho geduecht, Mann. Uff. Okay, mir sinn do. Ah, let's go. Konntest du hei net. Dach, hei konntest du och déi Ra Ratebommen derzou leen. Ratebommen? Äh, Kritt een déi weess hei? jo. Krabbelminen, jo. Jo. Déi k- Do domadder kënnt de ass halt déi Gork. zweet. Dat ass déi zweet Alternativ fir ze klatschen. Hm. Minne for the win. Gesäit meeschtens wéi Fësch aus, just klackt nach en Aen iergendwou op eng awkward Platz. Erënnert mech bëssen un d'Simpsons. Fësch mat den 3 Aen. Ah, ech treffen net. Ech hu geduecht du wéilts déi grillen. Mat Feierpfeiler. Hm. Hätt mer gereecht dat de Fësch. Gesäit en iergend eng Kéier sou tastesch ukucken. Äh, ganz random also. Boah, wat e Geschwier. Okay, machen wir das. Huet nach bis elo déi kleng Fësch nach net spawnt. Mécht der eech ënner Waasser meng ech. Nee normalerweis mécht en déi fir dech och vum vum do an d'Waasser ranzekréien. Ah ech hu kee Mana méi. Dat ass tiptop wann d'Lo d'Arena an d'Waasser geet. Ja. Mika ass den Held vum Dag. Mhm. Deen ass verlooss. Et sinn meng ech nach e puer Waasserkréi am Waasser. Jo, Also Mana-Kréi. ass et och, ass et och. Och wéi ech en net treffen, Mann. Göttlech. Dat war och eigentlech en Hit, dat war och en Hit. Frames FTW. Spin to win. Paul Stanley erënnert mech dat grad, Live to Win. So, Phase 2. Da kënnt elo d'Waasser erop. Dat gëtt nerveg. Ach, ouni Mana. Vill Spaass. Ah, d'Mana ass schon nees opgefëllt. Ja. Mee dass dat Schwamme wat sou ongenau an onpräzis ass, schrecklech. Eenzeg wat s de probéiere kanns ass halt en ze fokusséieren, dass dann d'Kamera op him kucke bleift. Taya maach däin Job. Ah, e steet grad bei enger Minn, dat ass gutt. Nee, net. Huet en se geschléckt? Nö. Nö, en huet mech giess. Oh. Nice, nice, nice. Wo ass en dann? Ah, do. Mee nervt mech net, Mann. Ech haassen déi Waassersteierung, Mann. Ech ginn mëll dobäi. Am Ende kannst du noch nees e bësse heelen. verléiert jo komplett d'Iwwersiicht bei dem Kampf. De Kampf ass och déck behënnert. Kann. Uff. Lo geet mäi Mikro rop, Mann, ech gi mëll. Putain, Mann. Obwohl ze rop komm. Oh! Fucking Poser. Ah, ech hu keng Mana méi. Komm, lo fänkt mer erëm u mat Sauergepläss. Mm. Wéi ech do ëmmer rop ginn, Mann. Putain, Mann. Gesondheet. Dee Boss ass schrecklech. An da si mer fäerdeg. Finally, jo. Ah, den, den véierte Boss ass Platsch, nach platsch, méi schlecht platsch. programméiert, Mann. Sinn si? Déi wor nach net sou schlëmm gewiescht am Fong. En ass schrecklech an en ass, also den Original ass tiptop, gell, do kann een net driwwer meckeren, mee den, den neie Boss ass, ech weess net firwat se dat sou schäiss gemaach hunn. Because they can. Ja. Do si mer, fänke mer do scho bal mat eiser zweeter Leist un. Nee, also passt op, deen Boss deen muer kënnt, ech wäert verzweifelen. Entweder wäert mer do stierwen, out of mana goen, awer dee Boss dee besiegt mer net am first try, 100 pro net. An dat huet och e bestëmmte Grond, an dee Grond ass net nëmme bei mir de Problem, mee bei ville Leit. Hm. Awer dann och just beim Remake, oder wéi? Just beim Remake, well se hunn Okay. eng Klengegkeet verännert bei dem Boss an äh, direkt fir ze katzen. Bon, lo kënnt rëm den Deel dee méi spannend ass, lo kommen d'Sidequests rëm. Kënnt zwar nach eng nerveg, zwou, dräi, véier nerveg Sidequests déi ech lo direkt maan, well ech op déi guer kee Bock hunn am Fong. Mee bon, dat packe mer schon. Gutt gemacht, de Zelda. Sou, direkt mol speicheren. An sou séier wéi méiglech mol bei d'Fee ginn, dass mer dat net vergiessen. Yes, dat maache mer och direkt. Majo, ech mengen ech loossen iech awer fir haut. Ok. Huet mech gefreet dobäi ze sinn. Merci fir An d'Nokucken. dann, jo, gär geschitt. Gutt Nuecht. Gutt Ciao. Nuecht. Ciao. Ciao, ciao. Da si mer elo nees zu zweet. Yes. Och, dee Kueb, wat wëlls du? Oh, da brauche mer och nees eng Bomm. Oder Goron. Bitte Goron. Ah, okay, mir hu Bommen. Ja, mir hu Bommen virun denger krut, mee ob keng Superbomm gefrot gëtt. Oh nee, bitte keng Superbomm. Mir hunn jo nach Nee, nee, normal Bomm geet duer. Mir hunn Bommen, awer mir benotzen se rar. Elo si mer nach méi staark. Elo hu mer duebele Schutz. Duebele Schutz oder duebel Verteidegung? Also duebel Verteidegung oder duebel Ugrëff? Duebel Verteidegung. Stëmmt, blo war ëmmer Verteidegung. An net nëmmen zweete Spiller. Wat wor et scho méi wann s de trotzdem eng zweet Kéier nach eng Kéier mëss, do geschitt dach guer näischt ne? Wat eng zweet Kéier? Déi Feeë sammeln? Nee da geschitt guer näischt, da gëtt se zesummegesat an ech mengen dann heelt se dech einfach komplett. Do ass eng Truh. Ah, okay, mee do kann näischt, net vill Wäertvolles dra sinn. Treasure Chest. Spammerino. Mhm. Mee ech géif éischter gedréckt hale wéi ëmmer erëm ze meschen, dass et erëm frësch aktivéiert. Ja, mee dass dass sou lues, et nervt. Mir wëlle bei Cap Sora. Äh, ob, obwuel, gi mer mol kucken, ob déi Challenge geet. Mat de Biberen? Nee, nee. Déi do, déi Sprang-Challenge do mat dem Bootsmann. Wou mer 30 Punkte musse sammelen oder sou war dat. Ah, en ass mol do. Kuck mal, wéi vill mer nach gepackt kréien an där Zäit. Mee d'Schëff ass net dofir dohinner, oder? Äh, Äispfeil op de Bueden an dann entarten. Dat kann een maachen. Ech kommen heiansdo och mat weird Ideen. Ah dach, d'Boot ass do. Wow. Fir dat scho geduecht, Boot fiert ouni dech fort. Hunn ech och geduecht. Oh, dat packe mer, dat packe mer, komm. Mir hunn nach 3 Stonnen Zäit. Wo? Du fäls jo schliisslech manner erëm wéi ech. Dat ass net sou schwéier, mee et nervt e bëssen. Mat de Spréng? Ja. Ech muss 30 Punkte man. Let's go. An ech hunn net an Erënnerung, dass d'Kamera sou schäiss war. What the fuck? Wéi ass d'Kamera op eemol sou schäiss hei? Wéivill muss de kréien? 20? Yes, an 30 mengen ech muss een an enger zweeter Kéier man. Dat zitt sech zwar wierklech onnéideg laang. Firwat war et scho mäin Häerzdeel? Moment. No, ech si bal erofgefall. A lo ass d'Kamera behënnert. Wéinst der scheiß Kamera, Mann! Dat ass theoretesch gesinn. Putain, ech gi wahnsinneg. Am Fong has de et gepackt. Ja, déck behënnert. Net gutt genuch. Mir hate méi wéi déi aner. Ja, elo ass d'Zäit och ofgelaf. Oh, wéi behënnert, Mann. Bon, egal, da maache mer aner Saachen. Mir ginn elo d'Zora Mask. Gi mer un d'Kap Zora. Yes. Ja, lo ass hatt och net méi baussen. Lo ass a sengem Zëmmer. Mm. Nee, anscheinend net. Op der Bühn dann. Ah, d'ganz Band ass do, okay. Eins, zwo, drei. Ja, du hast déi eenzeg Ausnam, wou s de vun hannen muss schwätzen. Hm, komesch. Wéi komesch? Ech hunn dat nach ni gemaach. De Concert do gekuckt. Dat mam Lidd schéint dann awer nëmmen. Oder kann ech elo d'Nouten iergendwou fannen? Ah, Sora Schrift, ja. Ah, ah ja, das Kannst du das auch. Spiele L R Y L und R Y X R. Okay. Dat sinn déi Nouten déi mer brauchen. Mhm. Mee dat geet och lo net méi, mengen ech, oder? Nee, dat geet nëmme virum Fësch. Okay. Oh nee, nach 24 Stonnen. Da, da, da. Da, da, da. Okay. Gut, ech géif jo gär déi eng Challenge nei man, mee wéi laang mécht déi Paus ass d'Fro. Mee ech meng deen ass och do wann dee Fësch net besiegt ass. Bon, dann kommen d'Spannenhaiser elo demnächst. Also deen een huet gesot gehat, wann ee vue que dass de Séi nees propper ass, kann en och nees seng Haaptattraktion maachen. Ah sou, de Fëscher. Also, jep. Okay, jo dann muss de Fësch besiegt sinn. Dann hoffen ech, dass mer et nach packen. Mee d'Kamera war nach ni esou behënnert. Ech verstinn dat net. Nee, ech mengen du bass eng Kéier ultra wäit wells du un d'Kant gefall bass an doduerch. Nee, déi ganz Zäit. Also dat da zum Schluss war jo Betrug mat der schäiss Kamera. Jo, ech hätt do einfach ofgewaart bis d'Zäit ofgelaf wär. Jo, okay, mee ech hat am Fong net domat gerechent, dass dat schif geet. Bon, 20 Punkten an da maache mer Paus. Jo. Wéi laang mécht een iwwerhaapt Paus? D'Auerzäite gesäis du am Tagebuch. Mir kënnen vu op 7 Auer un ass se erëm do. Dëse kënne mer jo iwwer d'Boot dohinner fueren. Et gesäit awer net gären dee vun Nintendo, wann s dat bréngs. Oh, 20 Punkten an do bleifs de einfach carrément stoen. Du hues 49 Rubinen, fir wann et zweemol ass, ass dat easy. Mee ech mengen déi Kamera wier wor e bëssen ähnlech, awer méi rausgezoomt. Nee mee normalerweis huet een se déi 4 Fakelen op engem Screen gehat, mee anscheinend net méi. Dowéinster soen ech, ech wor rausgezoomt. A fir halt déi Challenge e bësse méi schwéier ze man, hunn se wahrscheinlech dat gemat. Pass just op dass du net nees eroffäls. Ja mee dat ass halt rëm dee behënnerte Schiebepad. Jep. Kanns de jo schliisslech hei gutt Zäit loossen. Ah, waart mol. Sou geet dat och gutt. An ech, et gesäit sou aus wéi wann d'Schema och ëmmer dat nämmlecht ass anscheinend. Jo, wollts net bei 20 einfach ophalen? Ah lol, dat war e Feeler anscheinend. Rip, war mer ze lues. Ah, mir si rëm ze lues. Okay, dann hu mer dat Muster vergackt. Jo, ëmmerhin gëtt keng Zäit verluer. Wat s de vläicht heiansdo wéilts. Sou denkt sech deen aneren och sou, Sag mol, wëll dee mech verarschen? Sëtzt, bleift do wierklech do elo stoen? An sou, Du hues gesot just bis 20, ech hu souguer bis 26 gemaach. Yes, ganz klein. Oh, dat wart. Komm, lo stempel deen einfach an dann ass gutt. Gëtt mol en Häerzdeel, yes, ok, tiptop. Sou, lo gi mer do déi Klipp ropkloteren. Mengt Dir net wierklech, ob et méi séier geet mat Horizon oder ouni? Gesäis de einfach sou dee riesege Kapp vum Mound schon an mm. Ah Merd, mir mussen d'Lidd vun der Vogelscheuche léieren fir dat ze man. Stëmmt. Dat ass dach dat éischt wat een normalerweis bal léiert. Äh, nee, dat ass en Lidd wat ee sech selwer bäibréngt. Jo. Mee. Du kanns iergend e Knäppchen huelen an dat, da kënnt en. Ja, ja. Abort Unruhstadt. Ah, oder wart mol. Vläicht och net. Ah, do an deem Dach ass eng Kou, dat weess ech nach. Wat déi do war, weess ech zwar net méi. Ech mengen, et kann een einfach seng Mëllech opfëllen. Ah, kënnt do lo net eng Bosshöhl oder sou eppes? Hm. E Boss Rush? An hei brauche mer äh, Wundererbsen. Ok, da maache mer dat eng aner Kéier, wann de Floss rëm knascht ass. Lo gi mer bei d'Piraten. Wa, äh, do dann dee Moment déi siche ginn, ne? Eng Mask sichen. Jo. Déi hate mer am Fong och scho virdru kinnte siche ginn. Ja, mee mir haten jo keng Mana. Jo. There was something. Komescherweis. An mir elo gläich och nees kee Mana méi. Ja, ja. Rip. Mee mir kënnen dës Kéier direkt mam Enterhaken eran. Yes. Géif och eng Kéier sou witzeg ausgesinn, dass de sou wéi deen ee Glitchy Dingens do géif geschéien an sou jo schéin mee äh, da kënns de sou jep äh, du hues hei Rout Medizin. Äh, egal, mir da gi mer an d'Stad bësse Medizin sichen, dann ass kee Stress. Dat geet nach séier. Jo. Bis dohinner ass d'Welt nach net ënnergaang. D'Welt geet jo net ënner vu bësse Medizin. Déi brauch just e bësse Medizin, bësse routen Elixir einfach op d'Äerd geklaakt oder einfach op de Mound drop geschmass. An da seet en sou, oh nee, ech hu keng Loscht heihinner, ech ginn nees erop. Kascht en Elixier an der Stad? 30 normalerweis. Dat wär fein. Jo, kann mer 9 Rubinen herno aliwweren. Yes, 30 Rubinen. Nice. Äh. Ech man meeschtens ëmmer nëmmen ee Knäppchen. Hei kann een d'Lidd jo ëmmer erëm nei erfannen. Jo. Ech hunn déi éischt Kéier halt am am Déngensturm, na wéi heescht den Tuerm scho méi, wou s de kanns op de Mound kucken, op d'Skullkit. Ah den, jo, d'Observatorium. Jep, ech hunn et ëmmer vun do geléiert, da sinn ech weidergaang. Am Fong hu mer och nach Zäit fir eng Wundererbsen ze gönnen. Gëtt awer just. Oh, mir si jo schnell do. An du brauchs 10 Rubiner. Déi fanne mer um Wee. Ah, mir maachen fir d'éischt dat hei an da maache mer dat anert. Komm, lo kee Stress hei. Dat leeft jo net fort, dat ass alles net sou tragesch. Dat bréngt eis awer bei en Häerzzeel, dat weess ech lo erëm. Si mer do ganz sécher. Mir hu keng Mana méi. Ech hu gesinn, wéi s du déi ganz Zäit mam B-Knäppchen. Wat denn do drop? Dach bestëmmt Mana, komm. Léi dat, léi mech dach net un. Ah, zerfrësst mech. Hu mer e Grond fir en ëmzebréngen. Och. Nom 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 nom. Komm drop na Schëlder Mana please. Nö, zergëtt mer Geld. Wer huet dann hei kee Mana, Mana? Grad hei um Mier misst dach Mana reenen. Hey Mana, Mana, hey Mana, Mana. Auf den Fluss, wir können gehen. Hey Mana, Mana, hey Mana, Mana, hey. Wir können zusammen jetzt schwimmen. Pfeiler. Pfeiler am Steen zu Befeiler. Häerz. Dat Spill, firwat trollt dat mech sou krass? Da gënne mer eis einfach e grünes Elixier an da si mer erëm gutt. Brauchst och nees 30 Christ Rubiner. Jo. Ah jo stëmmt, ech hunn nach net gesot. Ech hunn jo mäin éischt Häerzdeel mat mat Rubin. Muss jo halt ëmmer fir all fir all Folg sinn. Das muss ich haben. Ah, den huet och Wundererbse. Wat mol, bei deem kaschten se awer 100, oder? Yes. Déi huele mer dann och direkt mat. Moie Briefdréier. Eise Sonic. De Sonic. Richteg fix. Ganz fix ënnerwee. Äh, waart mol. Nee, wunschlos glücklich. Mir elo den Enterhaken. Ni méi Problemer mat dem Schäiss. Do komme mer dach lo rop. Genau, fir dech bei déi Truh. net méi ëmständlech maachen. Jo. Richteg logesch. Dann nach den der anere Truh. Jetzt hat du direkt panicked, dass ich nëmmen net do raus ginn. Da ass just nach ee Kristall dee feelt. Bass de grad wierklech duerch d'Lach gefall? Ja, duerch d'Trap. Einfach voll duerch. Volle Gas. E Fësch hunn ech gefaang. Ech wollt Waasser. Ja stëmmt, du kéints déi Quest an engems maachen. Jo, déi maan ech awer chilleg herno réischt. Ja, déi kanns du och egal wéini maachen. So, nee, du kriss hei kee Waasser so. Nö, anscheinend net. Awer Fësch. Do ass ëmmer nach kee Mana. Ja, ja, mee et gréngt Elixier derbäi. Jo. Ech wollt dech just nach eng Kéier triggeren. Mee wat has de vu menger Theorie fonnt, wat wat Romani-Mëllech ass? Uff. Bësse speziell, ne? Bëssen Hentai. Oh, nee, nee, dat ass nach keen Hentai. So, let's go. Das war déi éischt Kéier a Zelda, wou ech dat gréngt Elixier wierklech benotzt hunn. Ja, mee bon, dat ass en Let's Play, indirekt. Dat doten ass sneaky gewiescht. Sou ganz ganz just. An hie gëtt net entdeckt. Ah jo, en ass jo unsichtbar, stëmmt. Jo, mee firwat ass en onsichtbar? Oh ok, huet wahrscheinlech getriggert. Yeah, mir sinn e Steen! What? Betrug! De Scam! Du goufs ausgespillt vun em. Lol, lo ass hien och hei. Ah nee, en ass sichtbar. Lol. Noob. Yeah, lo kënne mer trollen. Ah, rip. Wat wollts du maachen? Ma mir gi lo nach e bësse bei d'Gerudoen chillen. Well s du onopfälleg bass. Mm. Mee wierklech déi Mask, ey. Mee se elo e Steen. Sou, ähm. Wat wollt mer elo man? Genau, d'Häerzdeel. Wa mer fucking Waasser fannen. Bei mir. Bei mir. An so deet mer leed, normalt Waasser zielt net. An so, you serious, right? Lo nees gëtt Mana gespammt. Mir musse Waasser fannen, bei mir. Well et funktionéiert net. Firwat? Mir hu kee Waasser bei mir. Mir brauche Waasser, Mann. Dat ass einfach ze vill. Klappt einfach guer näischt. Äh, jo, da, dann maa mer schnell. Mat der Zäit geet et nach duer fir ze teleporten an nees Jo, zeréck. dat ass kee Stress. Mir hunn nach gefeelt nach 20 Minuten. Da gi mer eis Waasser sichen. Ah, waart mol, an deem Lach gouf et do kee Quellwaasser. Sou. Tiptop. Frëscht Quellwaasser aus engem vergëftete Sumpf. Mhm. Awer du kanns kee Waasser aus dem Mier huelen. Nee, anscheinend net. Logic. Dat passt géif ee wierklech passen zou amplaz salzeg Bucht. Äh, net net benotzbart Waasser. Awer mir kënnen an dann sou mee Sumpf vergëft Sumpfwaasser klappt. Se iergendwéi sou eppes den Titel geschriwwen. Frësch vergëft Waasser vum Liewen. Rosperout. Rosperout. Rospermove. Gi mer eis en Häerzdeel gönnen. Hunn eent verdéngt. Jo, gutt Link, wow. Genius. Wéi ech op d'Säit gedréckt gi vun der Planz, Mann. Ah, okay, si wëlle wierklech, dass ech mat der Vogelscheuch do d'Lidd man. Okay. Nee, do ass jo keen ze schwéiert Dings geholl. Ey, mir hunn en Häerzdeel. Yay. Haaptsaach mir sprange erof fir dono awer d'Flëtt ze huelen. Also, mal kucke wéi gutt dem Link seng Been sinn. Kratsch. Esou kratsch kritt se awer och mol Been. Sinn et just nach Stécker. Moment, do gouf et dach wahrscheinlech och dovunner e Video oder sou. Sou, oh dat ass net sou déif, dat wäert ech iwwerliewen. Ah! Sou. Lo ginn ech soss eppes sneaken. Okay, nee, ass net do. Da ma mer dat nom Zyklus zréckstellen. Sou. Hu mer elo nach eppes fir de leschten Dag? Hm. Am Fong hu mer alles gemaach. Der Schildebucht muss mer nach d'Soran hëllefen. Mir hunn nix méi mam Waasser. D'Bibere muss mer nach man. Ah, déi kann een am Fong haut nach packen. Mat der Zäit misst packen, mee ech meng du brauchst och nees Kristaller. Wéi eng Kristaller? Äh, Rubiner. Ah, Rubiner. Äh. Kriss de wahrscheinlech nees 10 oder 20 Froen. Ech hunn der mol mat. Yes. Ähm. Dat ass och eng nerveg Aufgab. Ah, lo gëtt op eemol Mana hei am Krou. Okay. Okay, Spill. Hashtag Random Generator. Oh Jong. So close. Putain, Mann. Firwat sitzt net einfach riwwer? So. Geet net. Dass du dech riwwangelst. Geet net. Ech hunn et probéiert, et geet net. Aua. Och Link. He doesn't want to. Ne. Um Wee kritt een awer och schonn vill Geld. Jo. Dat wosst ech net. Ech och net. Esou à la, jo, se hu wahrscheinlech Sueproblemer wann se bis dohinner kommen. Also, you don't say. Ah, ready fir déi nervös Challenge, Mann. An dat fir eng fucking Fläsch. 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 Wéi se och nach taucht, dass een nëmmen mam Sora heihinner ka kommen. Püt. Ja, ëmmerhin si mer elo bei de Biberbrüder ukomm. I killed myself, man. Uh. Boom, gëtt de Biber gutt gutt Gas. Dat ass de schwéiersten. Ech haassen deen. Oh, deen hues de awer elo gutt gemeeschtert. Jo, jo, zum Gléck. Nach 3. Ja, mee déi éischt Challenge ass och net sou wëll. Ja, déi zweet ass méi schnell, just manner Zäit. Jo. An déi drëtt ass halt nerveg. Peter wëllt se awer d'Fläsch net ginn. War déi lescht Challenge net, dass déi zwee geschwommen sinn? Ech weess et net méi. Jo, fucking Hitbox. Lo gëtt vill Boost. Muss ganz vill geboost gi fir Zäit opzehuelen. Boost do. Do kënnt enk en Dolphin Jump, oder? Et geet enk erof an da jo, et kënnt awer nach en Dolphin Jump. Pro Mann, d'Spill ass dann net sou fair. Ja, do ass en. Flipper. Ja, net nëmmen en eenzelen, mee en duebelen. What? Wat? Betrug? Ah, nee, okay, ech hunn den den falsche geholl. Oh nee, ech verkacke awer net Challenge, well ech do den Dolphin Jump net hikrut. Einfach just boosten. Oh. Putain. Salz. Awer dat wierklech, Mann. Ech hat lo geduecht, deent kënnt net an da kënnt deent. Ah. Muss mer dee Fuck nach eng Kéier packen, Mann. Putain. Challenge ass geet engem sou op d'Eeër. Ah, ech krut de Krou net, rip. Et kënnt jo nach een normalerweis. Elo gëtt nach eng Kéier zimmlech Gas. Elo gëtt et nerveg. Elo gëtt et hässlech, Mann. Ah. Deen Zickzack ey um Schluss. Dat, wann den Dolphin Jump net stëmmt, verléiere mer dat. Wëllen se hei schon direkt een? Jo, mee deen, dat ass quasi genau déi nämmlecht Challenge. Ech mengen dat eenzegt wat se änneren ass einfach just e bëssen d'Zäit erofschrauwen. Ech sinn an e Bam gerannt. Den arme Bam. Mhm. Äh, jo, do kënnt den duebelen Hechtsprung, wou bei mir ass. Also, weess de wat, hei, ech sprangen einfach un der Uewerfläch. Ech hu keng Mana méi. Do kënnt nach e Crow. Ok, ech krut Mana doraus och zum Gléck. Oh komm. Nach 4 Rénger. Jo, an du bass souwisou kuerz virum Schluss. Oh yes, man. Eng Challenge déi s de ultra schwéier am Kapp has gepackt. Déi ass och ultra schwéier. Jo, mat der Mechanic hier. Voilà. Lo kann d'Welt ënnergoen. Sou. Elo fält mer näischt méi an, wat mer de leschten Dag nach kënne man. Jo, d'Toilette hu mer jo scho gemat. Don Gero maa mer net, vergiess dat. Ech spullen elo d'Zäit zréck an da gi mer an d'Spannenhaiser. Jep. Ja, okay. Nee, nach net ganz. Mir ginn nach bei d'Zora bis. Do muss jo nach Leit Lidder léieren. Mir mussen d'Fësch fidderen. Jep. Mee bon, Fësch fiddere geet ganz séier. Jo, dat ass kee Stress. Op jiddefalls Dungeon ass gutt gaang, Biber Quest ass gutt gaang. Et ass am Fong villes gutt gaang. LRYL? Okay. Fuck! Wéi war dat zweet? Scheisse! Wéi war dat zweet? Ah. RYXR, ja. Nee, ech, ech weess et net méi. Rip. Nee, ech wëll ophalen. Ah, Mann, oh Mann. LRYL, also RY an dee zweeten ass YX, ok. Nee, elo weess ech schonn net méi. YR, genau. Ah nee. XR. XR. Oder och net. Okay, da weess ech rëm net méi. RY ass et, RY, RY. An den zweeten ass? RYXR. YX. RY. Ech hunn elo grad hei stoppen. Wann et gutt ass, sees mer Bescheed. Yes, ass gutt. Jo. It's not enough. Wéi, waart mol. Wat seet se? Soll ech lo bei de Batterist goen? Jo, ech mengen fir dass de mat jiddwerengem solls maachen. Jo, well iergendwéi, ech weess dass eng Cutscene beim Piano wor, mee déi ass nach net getriggert ginn. Da maa mer eng Kéier alleguerten, eng Kéier bei alleguerten eng Kéier dat Ganzt. Ech hunn d'Knäppecher hunn ech mer mol nees hei preparéiert, du sees mer Bescheed. Mee hie wëll näischt maachen. Nee, hie wëll näischt maachen. Oder waart mol, oder? Da ginn ech bei den Pianist. Mee wëll hien dass ech him d'Eeër weisen? Kann ech mer net virstellen. Fuck, lo muss ech d'Lidd hunn. Äh, du musst mer just soen. Ja, so mat, so mat, ja. Y, Y, R, L, L, R. Nach eng, méi lues, méi lues. Y. Y, Y. Ja. R, L. Ja. L, R. Ah, nee, dat ass scho falsch. Nach eng Kéier. Y, Y, R, L. L, R, Y, L. Ja, do geschitt näischt. Ech verstinn dat net. An dat anert, déi aner Stroph? X, X, Y, R, R, Y, X, R. Ech hunn se och nach eng Kéier an den Chat erageschriwwen, dann hues de vun do aus nach eng Kéier. Oder wëllt Dir mat enger anerer Persoun schwätzen? Nö, déi wëll nëmme mam Miko schwätzen. Da ginn ech enker bei de Batterist. Ah, oder? Nee. Ah, gitt mol op d'Säit, Dir nervt, Mann. Ah sou, ech soll beim... Oh, hier, duerno kënnt L, R, Y, L. Okay, da spillen ech dat elo dem Evan vir. Ech meng déi Cutscene kanns de iwwersprangen elo. Mm, geet net. Rip. Gutt, da gi mer bei den Evan. Ech verstinn dat net. Firwat kann ech dann... Hie wëll jo anscheinend näischt. Na, ass den Evan de Bassist? Ja. Nee, den Batterist. Perkussioun. Mee et war eppes mat dem Piano och. Mee do geet jo och d'Cutscene sou komesch. Also wann ech, waart ech spillen him dat mol vir. Nee, do geet. Mee wëll hien vu mir d'Eeër? Dat ka jo net sinn. Wéi soll ech him d'Eeër weisen? Vläicht muss de em just een Ee weisen. Jo, kann ech probéieren. Ech mengen un een Ee séier drun ze kommen sollt klappen schon. Ah nee, elo ass et gaang, okay. Warte, wat sot hie lo? Ech konnt net stoppen währenddessen. Kanns nach eng Kéier oftippen, da kann ech probéieren. Habt ihr schon wieder hinter meinem Rücken einen Song geschrieben? Ist das Komponieren von Liedern nicht der Job des Bandleaders? Nein, net. Jo ok, an wat ass lo, kann ech bei den Evan goen oder wéi? Mee dee wëll näischt vu mer. Nee dat ass den Jappers. De Problem ass, wann ech se jo save, stinn si op der Bühn. Hm. Äh, probéier et vläicht dem Lulu als éischt. Jo, mee dat reagéiert guer net drop, mengen ech. Da gi mer einfach en Ee sichen, da weise mer him dat. Yes. Ah, ech hunn d'Zäit och nach net. Verluersamt. Ech wëll awer deen domme Fësch net nach eng Kéier besiegen, Mann. Please not. Nope. Jo, da gi mer Fësch ee sichen. Mee dat ka jo net sinn. Dat ass sou eng Merd. Wéi soll ech deem dann déi Fëscheeër weisen, well se se gi jo souwisou an dat Observatorium, also an dat Labor do. Vläicht seet hien iergendeppes, jo ech kann iech domat offänken. Ech ginn him en Ee sichen, fäerdeg aus. Biberrennen ass awer ofgeschloss gewiescht, jo. Ja, dat war ofgeschloss. Ja, do sinn se. Ist halt jetzt so punktgenau musst du un der Kant do stinn. Mhm. Oh, nerv net. Da gönne mer eis en Ee. Eier, wir brauchen Eier. Nix da, mir brauchen nëmmen een, hien freet nëmmen no engem Ee. Deal with it. Also det man kannst du net maachen. Hätt lo wierklech missen, det mer leed, du bass an engem Gebai, du kanns hei net fortporten. Uff. Uff. Nee, net hien, de Pianist. Jo wow, dat ass nëmme fir dass mer en Tipp kréien, what the fuck? Mee Dude, man! Hun ech dat fucking Ee de ganz Zäit a mengem. Och. What the fuck, man? Firwat ass den Challenge dann net dran? Wat triggert do hei näischt? What the fuck? Nee, dat kann net sinn. Hm. Mir fällt mëttlerweil op, dass d'Bühn, wann s de do op d'Kaart kucks, gesäit aus wéi e Smiley. Wow. Ass einfach sou e random Fun Fact. Boah, dat loosse mer einfach mol aus. Firwat dat net geet, keng Ahnung. Oder sou, jo, du hues d'Lidd geléiert a lo sou. Besicht de Fësch a maach dat nach eng Kéier wann s de op der Bühn bass an esou. Really? Jo, nee, dat kann ech mer net virstellen. Dat war ni sou. Bon, wëlls de däin Joker aléisen dofir? Nee, wëll ech net. Oh, leet dach einfach dat fucking Ee nidder. Mir gi lo Fësch fänken. Speed Boost. En ass sou lues a kes wann en bis um Land ass. En ass ultra séier am Waasser, awer um Land ass e sou lues. Sou, aus dem engem fäerdeg gemat, lo un deen anere ran, de Rescht sichen. Äh, wat hunn ech da lo gemaach? Ah, ech hunn an de falschen Aquarium geschmass. Lol, dee schwëmmt och lo nach am Aquarium. Bei den Sora-Eeër. Mhm. Ah, salut Ben. Ass de Besuch fort an äh, jo, de Salz d'Salzmomenter si riwwer. Mee et wor genuch Salz dobäi. De Boss war schäiss, d'Bibere war schäiss. Du hues dat An mir an neuer Song ass och schäiss. Mir si lo bei de Sidequests, déi sinn bësse méi chill, bis op ein neuer Song. Haut kommen och nach d'Spannenhaiser drun, och nach kleng Mini-Dungeons. Déi sinn awer cool, besonnesch dat hei un der Bucht, dat ass wéi Luigi's Mansion, dat ass richteg cool. Sou, Zäit fir d'Gorman Quest. Keng Loscht méi op Waasser. Okay, den Dude ass nach net do. Da muss man mat dem schwätze goen. Brauche lo eng Mask vum Gorman an déi kréie mer nëmme wa mer en Instrument spillen op der Bühn zu 4. Den ass wahrscheinlech réischt en Owend do. Mm. Zäitlech mengen ech, misst nach ganz okay sinn. Si just halt bestëmmte Sidequests, déi haut feelen. Okay, das ass nëmmen do wann hei Party ass. Okay. Okay, dann ass en do wann d'Bar op ass. Äh. Ab 10 Auer ass d'Bar op a mir komme jo elo ran. Mir kommen och virdru wa mer wéilt ran. Sou. Yes, lo ass en do. Tiptop. Wëll een net mat eis schwätzen? Ech mengen du muss dech als Zora verwandelen. Ah sou, den Här schwätzt nëmme mat senger Rass. Oh. Wéi Scheinwerfer wollt en hunn? Rechts, rechts, ah rosa, ok. Di-di-di-di. A wann s de nach eppes dorobber hannendru géifs setzen, da kënns de op d'Musek vu Wind Waker. Ah sou. Ja, vum, vun der Draacheninsel. Dragon Roost Island. Gelift? Dragon Roost, jo. Oh. Mhm. Et fällt guer net op. Et ass einfach den Ufank an et ass just eng normal Gitarre. Dat wat si maachen ass jo mengen ech mat engem ganz aneren Instrument. Trompett gëtt wuerfir. Okay, never mind. Never mind zu der Musik vun Dragon Roost. Das just halt den Ufank vun der Gitarre ass halt nämmlecht. Lo kënne mer d'Gourmand-Maske kréien. D'Maske des Zirkusdirektors. An déi ass wichteg fir puer Eventer. Also komme mir einfach u Château. Yay, lo mat déi mol. Bon, dat hei loosse mer lo mol rëm falen. Um éischten Dag si mer elo erëm fäerdeg. Yes. Mir kéinten am Fong jo elo d'Spannendinger man. Nach net ganz, mir man d'Gourmand Sidequest grad. Haaptsaach d'Gorman Mask huet tréint. Ech mengen dat huet se beim alen net Ech gemaach. mengen och net, well ech kennen et nëmmen aus dësem Deel. Et ass mer net bekannt, dass se dat am ale gemaach huet. Ah ja, stimmt, ass nach net op. Also, ah jo, ass nach net op an so. Ass mir dach egal, ech komme trotzdem eran. Nee, okay, do komm ech also net drop. Dann nëmme mam Deko. Deko! Deko! Kätzchen. Geet et deem réischt Dag 3 schlecht? Ah, ech menge jo. Dat ass souguer zimlech knapp mam Weltënnergang, wann ech mech net ieren. Ech ginn zwar bei d'Gorman-Bridder enke. Mee ech mengen déi Déngen triggert réischt de leschten Dag. Oh, dat war falsch. Ah nee, dat ass richteg, okay. Ah, mir schwätze guer net mateneen, okay. An du? Deen ee gesäit sou aus wéi wann en komplett voll wär. Du, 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 du. Réischt ab 8 Auer mécht se op. Vläicht ass et och réischt um 8 Auer wou et em schlecht geet. Steet een net an der Receptioun den zweeten Dag? Ah nee, den éischten Dag steet an der Receptioun. Ne, okay, dann ass et wahrscheinlech den drëtten Dag oder owends. Hm. Mä eise Kolleg mat senger Orgel, deen ass awer och ëmmer iwwerall. Nee, dann ass et de leschten Dag, 100 pro. Dat war nimools an der Nuecht, mee dat wor dann wann de Countdown awer leeft. Et. Dass en herno fort ass. Lo ass se erëm net méi do. Lo ass se erëm an der Mëllechbar. Stëmmt. Owends ass en an der Mëllechbar. An den Dag drop ass et em schlecht. Dofir ass en de leschten Dag jo och net an der Mëllechbar, a just mat der Maruma ass do. Well em sou schlecht ass. Jo, hie läit am Bett an ass ëh. Wat? Ok, dat wosst ech mol guer net, dass d'Anju um 6 Auer moies hei botzt. Alt nees eppes Neies geléiert. Yes. Ok. Ja, dann ass et wierklech beim Weltënnergang, also owends, wou deen Dude schlecht huet. Ass vläicht nach lo nach op der nach bei der Mëllechbaach. Dat mam Anju wosst ech net, bis haut net. Jo. Lo ass den Dude guer net méi do. What the fuck? Wéini soll deem da schlecht sinn? Mëttes? Okay. Okay. Bon, dann mir hunn, jo, da gi mer d'Spannenhaiser mol man. Oder wat soe si eis? Ah, recht großen Geldbörse wurde beobachtet, wie er zum verdächtigen Haus an der Küste geflohen ist. Ah, da kritt een déi anscheinend do. Mëttlerweil. Jo, ma da gi mer dohinner. Okay, da maache mer elo d'Spannenhaus. Jep. Da kënne mer eis och d'Maske der Nacht kafen an nach en Häerzdeel hei an der Stad kréien. Jo. Wou sinn nun déi Pfeiler komm? Déi leie jo iwwerall ronderëm. Ja. Mm, Kamell. Nam, nam, nam. Oh, nom, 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 nom. Mir missten och alles hu fir do ran. Well man kann als Miko de Miko retten. Ah nee, deen ass net méi do. Okay. Dat wär elo ze vill gewiescht. Du, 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 du. Du, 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 du. Sou, 30 Skulltulas muss mer fannen. An engem Zäitlimit. Déi kënnen natierlech iwwerall sinn, a Këschten, an Netzer, iwwerall kënnen se sinn. Ah, mir hu keng Feiler. Lo hu mer Feiler. Ja gutt, dass se dech nach eng Kéier opstocke loosse virdrun. Äh, wor do net nach eng gewiescht am Ugang? Wann een se, also d'héiert een se wann se am Raum sinn. Hm. Ah, dat hei ass och cool mat der Bibliothéik. Zum Schluss kënnt jo nach e klengt Faarfrätsel, stëmmt. Yeah, Nummer 5. Ech meng du kunns mat deene schwätze wanns de herno den Déngs Wann een hues. den Maske des Hauptmann huet, jo. Jo. Ech meng déi hunn der just Info ginn. Ah, mee ass wierklech keen Zäitlimit do. 20 Stéck oder wéi vill woren et? Äh, 30. Jee. An de Vase wor keng, oder? Kann sinn, mee déi do sinn zou. Nee nee, ech meng du kanns zou iergendwéi zouschloen oder sou an dann falen se raus. Jo jo, mee nëmmen op Vasen déi op sinn. Déi do sinn uewe verbonn. Hä, wat ass, ah dat ass d'Bild wat erofgefall ass. Ah, do krabbelt se, do krabbelt se. Deen ass een relativ fiesen. Do ass eng oppe Vase, do ass vläicht eng dran. Jo. Och komplett onopfälleg. Mee komm mol hin. Wëll de Blackstar net schlofe goe kënnt direkt de Relbert. Nee, ech gi réischt schlofe wann ech fäerdeg si mat dësem Deel. Mam drëtte Part oder véierte Part. Eng kleng Vase. Lel. Lel. Ah! Ach, Link. Net domm spillen. Looss em dach e bëssen de Spaass. Dann ass nach eng irgendwo. Ah, do ass se. Lol. An da ass nach eng do. Hues de déi, bass de schonn an déi eng Waasser eragerempelt Ja. gewiescht, déi ënnen ass? Ja, do war och eng dran. Oder wéi eng mengs de? Ënnen ass och nach sou eng, déi op ass. Déi? Ass uewen, weess ech. Ah. Okay, nice, gutt opgepasst. Am Eesch ass nach eng dobannen. Hier komm, komm rof. Et dréin dech! Wanns du Géigner wärs, Mann. Skull Kid for Smash, mhm. Never. Ze vill Gejäiz. Mhm. Et wär nach Ah, ja, den wahrscheinlech zweite nach Stock. méi penetrant wéi dem ganze Gerëmgejäiz vum Link. Hu mer scho well eng gutt Quantitéit mat 22. Jo. Ass nach eppes am Raum? Ech héieren dat net. Dach, dach, do ass nach eppes do. Do ass anscheinend nach eng do. Äh, wou war déi dann? Ah, do ass nach eng Këscht. Oder ass et schéi roueg hei? Hei ass och keng méi. Okay, tiptop. Läuft. Geet et jo an engem gudder Geschwindegkeet virun. Mhm, just elo kënnt rëm mierken. Mierken ass ni gutt. Merci Strollgame. Do ass eng oppe Vase. Na waart mol, kann ech mat deenen net schwätzen ouni d'Maske des Hauptmanns? Dat wär lo doof. Da kann man nämlech den Dungeon net fäerdeg man. Heh. Dach, du kanns den Dungeon maachen, mee du muss roden. Ja, da rode mer. Wat sees du, dass hier? Oder soll ech nochecken? Nee, dat ass ëmmer random. Ey, richteg. Seriously? Okay, gréng, rout, blo oder giel? Cyan, blo oder giel? Äh, blo, giel. Falsch. I knew it. Hä? Oh nee. Hm, wat ass? Waart, ech hunn den Ufank vum Rätsel raus. Mee et ass net, herno ass et net blo. What the fuck? Vläicht ass et en Troll an et ass nees gréng. Nee. Ech géif net déi ganz Zäit mat Feierfeiler feilschéissen. No Gier, no der richteger Kombo, wat maa mer dann? Wat solle mer lo maan? Hues de all Faarf eng Kéier benotzt gehat? Ja, ja, an déi blo ass kënnt net als véiert. Gréng och net, also et ass giel oder rout. Dann maa einfach rout. Ja, ok, an dann? Äh, blénkt et? An da blo. Ah, et war falsch. Scheisse. Einfach de Raum verloossen an nach eng Kéier frësch opfëllen. Mir brauche lo mol Pfeiler. Ja, d'Krüge sinn nees do. Einfach de Raum resetten. Rausginn, do sinn e puer Kréi an du gees einfach futti man. Also wéi war et elo? Et wor gréng. Gréng, da war et rout, giel. Rout, rout, giel. Rout. An dann hat ech dunn blo probéiert, ne? Jo. Dann ginn ech lo giel probéieren. Ok, et war richteg. Wéi eng Faarf soll lo kommen? Et muss iergendwann blo kommen, mee wéini? Ok, komm mir schreiwen op. Also, et fänkt u mat, wéi war et, gréng. Da kënnt, Moment. Rout, giel, rout. Gréng, rout. Giel. Ech schreiwen et einfach an den Chat ran. Hues de dat da gemierkt? Gréng, rout, giel, rout. An da weider? An da geet weider. Do. Ja, méi wäit wor mer meng Sp oder wor du nees giel gewiescht? Mm. Ech weess et net. Haaptsaach et sinn 3 Skulltulas iwwert eis. Ah, gëff mer dach déi Mënzen, please. Niet. Spill wëll net. 30 Stéck haten se gesot. Yes. Am Fong hätt mer se dunn déi 30 awer mir kéim man awer trotzdem nach net bei dem extra Dings nach net weider. Ja, dat léise mer och nach. Och, gëff mer der déi Ménz, please. D'Spill wëll haut richteg trollen. Virun allem wéi s de ëmmer an d'Mauer schléis, ass Roserei. Yay, der Fluch ist gewichen. Mee wou ass dann d'Persoun vum Fluch? Déi steet elo an der Entrée. Lo wëll ech nëmmen dat Rätsel hei léisen, Mann. Also, da pass elo op, mir fänke mat gréng un, da kënnt rout. Giel, rout an da war et giel. Schreif op, giel. Wor giel rich? Ja. Giel a rout. Ah ok, an dann ass schon op. Wat? Wéi ass dann schon op? Lol. Easy. Nee. Oh nee, de Final Boss. Tot. Ah, Herzdeel! Nice. An eng grouss Geldbörse. Yes, déi waart an der Entrée op eis. Let's go. Deen heiten Deel wär natierlech just méi einfach gewiescht, wann een halt schon den véierten Deel och nach gemat hätt. Jo, jo, mee bon. Jo, lo. Brauch mer net. Try and error. Jo, huet jo funktionéiert. Mhm. Ass dann dee verfluchten Dude? Ass den der André? Ja, dach, hei misste si. Ah, do ass se jo. Yes, lo kann man endlech Maske der Nacht kafen. Ah, mir sinn an engem Zäitstrang, wou dat souguer méiglech ass. Tiptop. Mä do gi mer elo nach an den Dschungel. D'Spannenhaus man. Ah, jo, et ass an iwwerall een, oder? Yes. Lol, d'Epona steet am Hannergrond. Yes. Awer mat Maske der Nacht bis hunn ass och et easy fir fir dann nach dat nächst Herzdeel direkt mat sichen ze ginn. Mhm. Ah, war dat 300 gewiescht? Jo, 500 wier e bësse vill. D'Mask kascht 500, mee ech brauch nach Wundererbsen an ech weess net wéi vill, also huelen ech der mol 3 mat. Sou. Iergendwann gëtt herno dann einfach Power gefarmt. Quellwaasser misst ech am Haus selwer kréien. Deko! Quickscopes. Ah, do ass den Dude fir d'Maske der Wahrheit. Da kann man och d'Hunderende man. Yes. Sou, direkt mol Quellwaasser kucken. Mir brauche Käfere, Quellwaasser. Aller allerlee. Yes, Quellwaasser Site. Käfere missten et och hei iergendwou ginn. Mir sinn am fucking Dschungel. Ech ka mech nach erënneren an Ocarina of Time all déi Skulltulas ze fannen. Ah, hal op, jo. Hues du elo e Käfer dran oder eng Planz? Ech mengen eng Planz, oder? Jo, Käfere mussen ëmmer an d'Mauer. Mengen ech mol. Ups. Also okay, Bock d'Schwert rauszupacken, einfach kaboom. Ok, heibannen ass anscheinend keng méi. Ech gesinn dech sou, oh, verdammt, verfeelt, an da spréngs de einfach sou voll yolo of. Déi lescht wäert herno nach eng Plo ginn, deen am Canyon. Déi wëllen dech wierklech trollen, déi Skulltula. Ah, hei si mol Käferen. Ech weess net wéi vill Käferen ech brauch, also huelen ech der mol einfach 3. Léiwer e bëssen ze vill wéi ze wéineg. Genau. D'Dungeons sinn drop opgebaut, wat s du alles geléiert hues bis zu deem Moment. Mhm. Pro Strats. Majo, ech mengen genau dowéinst brauch een déi Erbsen do, mee mir brauchen se net. Mir sinn ze MLG dofir. Ach, sammel dach d'Mënz an. Er schläft, der faule Sack. Opstoen! Sonate des Erwachens géif Sënn maachen. Geet hien einfach. Bei eis war och keng Spann méi dobannen. Mee bon, elo si mer am zweete Stack. Hei brauche mer Käferen. Ah, dat kënnt vun deenen Aen do. Ech muss se dich hei Schalter beschädigt. Das mol. Ah, lo sinn ech rofgefall. An d'Rubine kréien ech trotzdem net. Äh. Aber da gi mer erëm ran. Ja, de Sall ass jo direkt niewendrun. Kee Stress. Deku! Deku! Gotcha! An alle denken sech sou, wat zum Däiwel ass lass mat deem? Das Deku den Anime, Mann. Animu. Nach 5. An eng ass souguer nach hei am Raum. Tiptop. Ech meng déi ass souguer hei an de Vasen, oder? Ah ne. Dann un de Seilen oder sou. Mee déi ass fies verstoppt, dat weess ech nach. War mer jo schon. Jo, war mer schon. Stimmt. Hu mer nach e Sall, wou mer nach net waren? Nope. Ah, hei ass eng. Hm. Ah, do ass nach e Lach. Da brauche mer nach Insektikus. Insecticus grandigus. Ja, dat si verhältnisméisseg trotzdem grouss Käferen. Dann iergendwou un deene Seile si bestëmmt nach Insekten. Äh, oder op där Säit, da hat mer och nach keng Insekte ragestach. Mir sinn op jiddefalls sou gutt wéi fäerdeg hei. Nach zwou, mee. Mee sinn déi och nach an deem Raum? Nee. Hei ass och keng. Ass déi vläicht nach an der Entrée? Ah dach, si ass hei iergendwou. Okay. Ech, eng an der Entrée, hat ech der gesot. Ech hätt do nach eng gesinn. Has dorobber meng ech net geäntwert. Ah sou. Ah do feelt en Aan. Jo do kënnt Geld raus, ok. Nee hei ass keng. Nee dat ass hei am an deem Sall. Iergendwou. Ja, wann du Sue farme wëlls, ass dat relativ gutt. Ah, hei ass och nach eng, awer am zweete Stack. Ah jo, dann an deene Bienenstäck do, oder? Ja, dach. Da hat man net alleguer kapott gemaach. Uff. Do si Boyos. Kommen déi hei erop? Jo, man se. Rip. Si si do! Ey, an do ass d'Spann. Sou, elo nëmmen nach an der Hal. Mee wou? Am zweete Stack, well nëmmen am zweete Stack ass Kaméidi. Mir hunn déi Spannennetzer Haiser relativ schnell geléist. Easy peasy, man. Bon, dat mat deenen an de Kréi, dat wosst ech nach. Dat ah, si ass hei iergendwou op enger Sail. Mee wou? Also am ieweschte Stack ass se iergendwou. Mir sinn an esou enger richteg topescher Plaz sou verstoppt. Mä wann et am Fong just nach eng ass, mir hunn an deem Raum 3 Käfere fräigesat. Zwee op der enger Säit, een op der anerer Säit. Misst am Fong nach e weidert Lach iergendwou sinn. Oder has déi Kréi ënne scho futti gemat? Mhm. Mä et ass hei uewen iergendwéi. but I don't see. Firwat héieren ech d'Spann ëmmer nëmme wann ech bei där Blumm hei sinn? Bei wéi enger Blumm? Bei där an der Mëtt? Nee, bei där op der Säit. Dat ass esou eng tricky gewiescht. Wat fir dat da scho méi? Esou, oh ech wëll e bësse Rubiner farmen. Einfach do wat drop geschoss. Äh, vläicht net an enge vun deene Stengdénger. Stengdénger? Wou? Äh, du weess jo, déi, déi wéi eng Fënster ausgesinn, net dass en do an senger Déngens dra verstoppt ass. A wéi soll ech se rauskréien? Einfach mam Pfeil, oder? Früher si mer nämlech op enger spezifescher Plaz an fir do e bëssen auszesetzen, misst een dee Moment op esou Plazen och nach checken. Et ass ëmmer spezifesch, wann s de erakënns, lénks. Also et ass ëmmer lénks an deem engem Eck. Se misst iergendwou do sinn. Nix. Gi mer enk an den zweete Stock. Déi do hu mer dach och gemaach. Do keng zwee Äerdlächer. Nu? Muss egal wéi ëmmer op där Plaz sinn, wou halt och s de d'Geräisch héiers. Jo, mee d'Geräisch ass am ganze Raum. Si si. Nee, nee, wann s net nobäi ass, héiers de normalerweis och net. Wann s de méi nobäi kënns, héiers de en direkt besser. Ech gi mer mol nach Käfere sichen an da probéieren ech dat lescht Lach do nach eng Kéier. Ech hat dat awer gemaach. Jo, déi hunn ech awer. Hä, wou ass déi dann, wann ech gleef? So, ech gesi keng. Ech hunn och alle Seil duerchgesicht. Oder ähm, äh, probéiere mer mam Auge der Wahrheit. Ah, mengs du déi ass unsichtbar? Ah, dat ka sinn. Dat wär awer sneaky. Nee, kee Quellwaasser huelen. Och, Link. Hm. Anscheinend och net. Ne. Wär eng gutt Idee, mee. Dat hëlleft och net. Hues du uewen déi zwou Säite schonn duerchgekuckt, ne? Ech ginn do elo rop. Um Plang selwer. Nope. Nope. Nix. Wou ass dann déi fucking lescht Spann? Ka jo net sinn. Si krabbelt si awer iergendwou. Nope. Ech fannen se net. Wou soll déi da sinn? Hä? Ech wollt elo grad eng Kéier vite fait kucken. Eng ass dir. Et si 5 Stéck am Haaptraum gewiescht. Lénks vun der Mauer, riets vun der Mauer. Dann ass eng direkt do beim Bierg rop, do an deem Eck gewiescht. Eng un der Mauer, also eng un der Sail an eng ass anscheinend direkt an der Mëtt vum Raum. Ah, si ass an enger Vase. Si war an enger Vase de ganz Zäit, lel. Ech hat dech gefrot. Jo, mee ech hunn d'Waasser jo all freck gemaach. Jo, mee vläicht ass just déi, ass déi eng Säit just. Ech hat jo de ganze Raum. Okay. Dat ass dann och gepackt. Die Mas Maske der Wahrheit, yay. Komm mal an d'London Farm goen. Nach en nervegt Spill spillen. Mhm. Well ech hu lo grad vite fait nogecheckt. Mee selbst wéi Maske der Wahrheit, dat wär och eppes, dat hätt kéinte vun hinne sinn. Well Magie hues du en masse krut do. Vläicht Erwachung. Awer als Deko. Deko! Zäit soll opstoen, Mann! No. Soe mer sou. En ass, bleift schonn ëmmer waakreg. En huet déi ganzen Zäit den Orgelspiller niewent sech an e kann an aller Rou Stëmmt, schlofen. stëmmt. Bon, egal. Da man mir eng aner Challenge, eng nerveg, wou mer erëm wette mussen a vill Geld wäerte verléieren. Du mengs déi, wou s de dräimol d'Rich rode muss? Mhm. Keen Häerzdeel. 150, da muss mer das mol zwee mindestens 80, 70, 75 wann et méiglech ass. Ëmmer 75 wetten an hoffen. Ech hun emol kee Geld méi op der Bank, Mann, schrecklech. Alles sou deier. An dat mat unbezwingbar huet och nach relativ passend geklong. Ok, wette mer mol 80. Vläicht packt mer se jo first try. Mir hu lescht Kéier op gutt Glück schonn déck gutt gewettet. Komm Boy, komm Boy. Let's Dogo, go! let's go Dogo! Togo! Run! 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 Run, Forest! Run, Forest! Run! Komm, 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 komm! Ja, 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 sou ass guddes Hündchen, feines Hündchen. Nee, net fein. Schnell! Ruff! Nee, dee Gëllene gewënnt! Dee Gëllene gewënnt! Nee! Ja, wow, gutt, dass mer deen net gewielt hunn. Dee Gëllenen, dee gesot huet, e wär onbezwéngbar. Äh, mee, ja, dee kann een dann wahrscheinlech och huelen. Wat seet hie lo? Ach, géi wech. Dat ass och sou en Text, dee bësse komesch ass, mee. Es wird schon gut gehen, uff. Soll ech den huelen? Ech fühle mich unbezwingbar. Ja, komm. Das ist ja so gut gewonnen. Let's go G2. Zweeten. Drëtten. Komm Mann, komm Mann. Stouss se op d'Säit. Ja, genau sou. Yes! Éischten. Luuf! Luuf, mein Hündchen, luuf! Run, Forrest, run! Komm, drénk se of, drénk se of. Fuerz eng Kéier kuerz, dann ginn se richen. Ja, ja, zweeten oder souguer éischten. Easy. Uff, déi zwee lescht, ja. 240 Rubiner gewonn, easy man. Ja. An d'Häerzdeel, tiptop. Ass och ofgeschloss. Nice. Passt scho. Ei. Theoretesch gesi kéint ee lo déi ganz Zäit do wetten. Mm, theoretesch jo. Masseg farmen. Dat maache mer vläicht fir déi 1000 Dingens Bankmissioun. Wat, do ass och nach eng Truh. Do gëtt et och nach e bësse Money. Jo bon, et gi vill Methoden déi s de do maache kanns. Mhm, jo, dat stëmmt. Ech hunn halt ganz oft gären de Villche geholl. Well déi relativ no um Screen ass vum Ganz Zoom. éierlech, deen hunn ech och geholl ëmmer. Geet halt einfach allgemeng séier an gëtt der mat 50. Mat der verbesserter Schwäert geet dat och nach ganz séier. Ey, 500 de Maximum, da kënne mer elo och d'Maske der Nacht kafen. Äh, TP. Putain, Mann. Za war dach de leschten Dag, bestëmmt net an der, net méi an der Nuecht, mee ah, ech spulle lo einfach op de leschten Dag. Ass jo sou näischt ze maachen, bis op dat Häerzdeel vun der Boma de an de Gurman an dat komescht mam Sora, wat eigentlech kee Problem misst sinn. Ech versti just net, wat de Problem do ass. Nee, ass dat net do, Mann? Wo? Vläicht seet de Bomber mer jo wat mat deem leeft. Ja, déi 4 Steng in den Lächer, dat muss mer och nach man. Dat ass och nach déck behënnert. Ja, dat kënne mer am Fong dann och man. Soss weess ech net méi genau wéi dat gaang. Deem muss een iergendwéi e Lidd virspillen an ze soen da wat oder sou. Ah, huel de Goron, deen ass jo sou am schnellsten. Also, déi sollen déi gläich Faarwen hunn. Ok, dann ass et egal wéi Lidd mer benotzen. Da maache mer se giel. Hä? Ech sot, da maache mer se giel. Ah, wat muss een och mam jeeweilege Charakter et maachen, oder wéi? Okay. Yes. Da maache se alleguer gréng. Äh, dat ass och just an der 3DS-Versioun, fir eng eidel Fläsch ze kréien. Wat? Äh, dat huet mat der, äh, fir d'Cremia ze raiden, mat der Mëllech, mam Mëllechtransport. Wat schwätz de lo? Äh, mat der, mat der Zirkusmask. Jo, jo, mee dem Dude geet et och enker schlecht an da muss de halt speziell Mëllech bei seng Bridder siche goen. To tell to the members of the troupe that the act has be cancelled until the end of the second day when he informs them that fact and also tells them they will be leaving the next day. Before then he can be found drinking at the milk bar, lamenting about his decision to quit farm life and join show business. He claims he only despite second son of his family. Sou, a lo muss ech nëmmen nach dat lescht Lach fannen. Wou war dat dann? Hm. Ah, dat do vläicht. Yes. Ah, dann ass déi Challenge och gemaach. Hä? Hallo? Ja. Yes, huet getriggert. An en Häerzdeel. Déi hu mer dann och ofgeschloss. Nee, den drëtten Dag ass en net méi do. Jo, well well hei steet just, dass en halt nom zweeten Dag halt dass se géifen den nächsten Dag fort ginn a virdru géifs de en just nach an der Milk Bar nach drénke gesinn, wou en iwwer seng Decisioun sech net beschwéiert, mee sou, ah firwat sinn ech fortgelaf oder sou. Hie wëll mer och näischt soen. Hei steet op jiddefalls näischt. Den drëtten Dag ass den Zirkus och meng ech net méi an der Stad. Dat ass guer kee méi vun den Artisten do. Et ass just hien ass nach de Sonn den zweeten Dag owes nach am nach drénken. Okay, wat zielt hie mer elo? Owes ass e just nach um Drénken. Der Zirkusdirektor hat gestern anscheinend den ganzen Tag in seinem Zimmer, also dat ass gëschter, dat ass den zweeten Dag. Ok, dat Event ass den zweeten Dag, net den drëtten. Ok. Wahrscheinlech muss en owes wakereg man. Sou, da spille mer elo 10 Auer. Hei steet nämlech guer näischt vun deem Deel. Du kanns schon d'Quest vun de Soraen do nosichen. Oh nee, do si mer net. Ech muss, hätt missen, ja dach, ech, ah jo, ech hunn d'Fra guer net gerett. Stëmmt. Fra? Ma déi Bom, déi den éischten Dag iwwerfall gëtt. Ja. Maja, dann kënnt d'Gourmand Quest elo. Ah, merci. Gesondheet Jo, merci. Lol. Ass dat säin Eescht? Ech huele lo 5 Rubiner erof. 500, pardon. Ja. D'Aphebung kascht 4 Rubiner. Ass se am Eescht? Ja, nee, da bréngt et jo guer näischt. Wann dat da erëm Zënse gëtt vu 5, da bréngt dat jo guer näischt. Wow. Déi leeën ech awer och nach drop. Majo, dann spullen ech d'Zäit mol erëm zréck. Sou. Dann gi mer mol direkt Gendarme spillen. Do kënnt se. Lol, wéi ech mam Schwert do stinn an oplueden. Sou, da sprange mer elo op den zweeten Dag. Pff. Mee putain, sto dach op, Mann! Ech mengen ech hunn eise Problem fonnt wat mer gemat hunn. Bei de Soraen? Yep. A wat ass de Problem? Mir dierfen en net als Sora ofspillen. Mir mussen en als Link ofspillen. Ah jo, well soss ass hie jo neidesch. Ah okay, wow. Da gi mer dat man. An dovunner kréie mer dann eisen Häerzdeel. Yes. Do ass Kontermilch, genau, dat brauche mer. Nach einem kleinen Nickerchen vielleicht heute Nachmittag? Okay. Op jeden Fall hu mer dann dee Problem och direkt geléist. Yes. Bei dësem Run man ech dat ëmmer falsch mat de Masken, déck lëll. Bei aner Runs sinn ganz aner Problemer déi mer hei first try léise gell. Et muss awer ëmmer e Feeler ginn. Bon, gi mer bei d'Lon Lon Farm. Dat kenns du dach bei mir ëmmer bei Paper Mario. Du weess jo wou wou ech denke gesot hat wou ech ëmmer stierwen, ëmmer an deem Kapitel. Milchstraße. Ah jo, d'Kontermëllech ass décke Ranz, stëmmt. Bëssen Dreck, das Kraut, um ihn zu wecken, die Wurzel, um ihn zu stärken, das sollte dann wohl genügen, jetzt fehlt einzig und allein, du musst alles ordentlich durchmischen. Sonst huet déi Milch sauer. Ja, mir däerfen eis net teleportéieren. Die solltest du besser nicht trinken. Okay, let's go. Eng Minutt hu mer Zäit. Zwou Minutten. Yes. Sorry, mir hunn, das ist mir hunn spät. dann déi lescht Fläsch och krut. Jo, mir kéinten am Fong Epona ruffen. Ach, Reiden ass sou e Ranz an deem Spill. Da ginn ech léiwer zu Fouss. Obwuel d'Zäit ass wierklech grosszügeg. Mhm. Ech hu geduecht, du häss sou, wann et wierklech eng Minutt wär, dat eng knapp Zäit. Jo, dann hätt mer elo nach 17 Sekonnen. Jo, dat wär awer vill méi Challenge, well kuck, mir wäre sou an 10 Sekonne wäre mer do. Mat den Hasenohren géif der Mask méi Sënn ginn. Jo, aneschters géifs de d'Päerd ruffen, a mam Päerd bass de och halt vite fait. Pizza Krakow, what? Yes, mir hunn all Fläsch. Lo komme mer zur leschter Challenge fir haut. Da gi mer als Link dat Lidd spillen. Okay. Äh, ja, d'Noute sinn nach do. Tiptop. Et si jo net esou vill Leit, déi bis elo gekuckt hunn a grouss geschriwwen hunn. Jo. Mee de Rolli war de war do. De Rolli war Kahn. An da gi mer nach Ikana First Impression man. Hu mer wierklech all d'Quests dann duerch? Äh, ech denke schon, jo. Also déi déi mer vir haten haut, ne? Mhm. Ah jo, ech muss als éischt als Sora ran. Kuck, ech ginn awer als Link ran, hahahahaha. Mee d'Saach ass awer den drëtt, also wann een den Tempel rett, ass d'Saach selwer op dat Lidd drop komm. Fucking Napp, Mann. Yes! Jo, souwisou, wa mer Ikana duerch hunn, maache mer de ganze Rescht u Sidequests. Eben, an dat ass muer. Respektiv haut den Owend. Yes. Ja, dat ass kann man net man. Im Frühling gab es in den Bergen, ja, Froschchor. Dat ass alles fir iwwermuer. Yes, déi zwou Challengen. Déi Unrest des Deko, genau, déi kënne mer muer och man. An d'Bank, jo d'Bank ass nach bësse problematesch, ech mengen déi man mer zwar och muer. Gëtt bësse gefarmt muer. Jo, man mer d'Kuebel farmen. Sou, ween ass ready fir Ikana? Ech! Lo gëtt et düster. Jo, do gëtt et vill Darkness. Jo, an do gëtt et och nach vill ze man. Muer ginn d'Iwwerstonne bestëmmt. Déi wäert ech dëst Kéier net mat knuppen. Hoffentlech ass nach een do fir meng moral Ënnerstëtzung. Do ass et, ech hunn herno den 31. hunn ech ze schaffen. Kanns et bei mir vergiessen, datt ech esou laang wéi elo wakereg bleiwen. Jo, kee Stress. Dat huet net grad sou ganz geklappt mat der iwwer d'Bomrad roll. Do sinn d'Krabbelminen. Mhm. Ah, auf mat Depona. Du kanns am kanns net mam Enterhaken och un d'Kant ginn? Un d'Kant? Nee, Un dat d'Kant geet net. vun dem Nee. Holz. Epona is unstoppable. Anscheinend. Siehst, Gitter stoppt ab. Wéi ass do uewen eng Truh? Lol. Mir ni opgefall. Ja, mee ech mengen dat si just Kristaller oder esou. Ah mee Epona, Mann. Kanns du do net driwwer? Ah, lo kann en, nee e kann net grabben. Wat ass dat do da rem fir e Bug? Enker kann en an enker net. Wat konnt en da lo grad grabben? Nee. Brauch en Epona. Ah, lo sprange mer op eemol. Okay. Okay. Voilà, a mat där Mask komme mer dann doran. Yes. Ach, dir domm Steng, Mann. Mee déi dote Steng, déi gesi wierklech bal aus vun hannen wéi Iwwer Coronen. creepy. Mhm. Ey, de Sarkon ass do. Sou, elo si mer an deem doudesten Deel vu Majora's Mask. Ah gutt Link, tiptop, de Skill ass rëm over the top. Bon, am Fong brauchs du et net, du kanns dech och Ass er ultra gone? Du kanns halt och ultra un d'Kant ginn an och trotzdem dann un dee Bam uewe kommen. Ass halt sou eng Pixelgeschicht nees, mee ech weess dat dat funktionéiert. Mir mussen awer do rop. Ech hat geduecht do wär nëmmen d'Höhl. Nee, hei ass wierklech nëmmen d'Höhl. Okay, lol. Ah, ups. Net nëmmen ups, mee direkt double ups. Jo, an hei si mer an Ikana, deem doudegen Deel. Alles gestuerwe wéinst engem grousse Krich. Verkaaft mer beim Tingle d'Kaart. Jo, laber net. An d'Eilestadt, déi war hei wou? Ah, ach wéi blöd. Hei ënnen ass se. Yes. An ech géif soe Sian, Merci, dass de sou laang duerchgehal hues. Du hues halt fir verschidde Saachen trotzdem Hëllef gebraucht. Yes, yes. Bon, dat war et da fir haut erëm mat Majora's Mask. Muer dann Ikana. Ikana an den Dag drop u Silvester selwer. Final Boss. De Final Boss wat sech net laang zitt. Nee, dat domat wäerte mer schnell eriwwer sinn. Ech denken mir maachen d'Café Quest och dee leschten Dag nach an jo d'Sue farme maan ech villäicht d'Sue farme maan ech villäicht nach offline an dann gi mer d'Suen einfach abezuelen bis dass mer 5000 Suen hunn. Yes. Majo, ech wënschen der eng gutt Nuecht Sian an Merci fir d'Derbäi sinn. An jo, och un déi, déi elo nach nogekuckt hunn, falls der nach do sidd, eng gutt Nuecht gewënscht an Merci fir all déi, déi iwwert de Stream rakomm sinn. Bis dann, tschüss. Jo, bis dann, tschou tschou.